Malova Samoa Waule ne yokas futialu Awal suya lingila ule kio Aeva eva mai ila se fudu lima iva kolu Amo Radio Samoa Vevela Mo mawhaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whatalofa ero tātu mutino, whelo i fwoi nei o sa fau si mai ale whaafonga. O ta pena le malo i lena fuafuanga o le tala whaatitau o tu o le tupe, leo wata oto nei le pāle mene whaamae o na whaamatu atu le ta imiliona tā la. I fono whaavaya i tu malo palo te limas futasi. Lea le i mai o na tu inatu i fuafuanga o le polo keti. I le no fua inga le rua i whainga malo le whaatua i le tua sa mua watasi. E mafua ina ua whaafu sei. O na whaata apele paya inga sa furufitu o le pāle mene. Ai le i mai ale nā paya inga lima tausanga ua mawai atu. I le forosanga le tamaita i minstau tupe, le fionga muripola ana rosa ale morio, ina ua whata atia le tala whaatau au tua le tupe, mo le tausanga wha le tupe lua o lua lima i le lua o lua ono, na ia wha ilo ai o le a maua i tu malo, le miliona valu se lau wafe tala, o na atoa i leo le 5 miliona le i tu malo e peona sa fola fola, i le paya inga taluai ale pale mene. O le a wha soa le malo, o le afa alu ai se vai ngā tupe, e iwa sfutasi miliona valu se lau afe, po le iwa sfutasi tesi ma le valu miliona tā la. O le tasi leo fuafuanga o le atina e o nuu mai tu malo, sa avea o se tasi o whaato sina, i le palo ta tele ua maea, au wha ngā solo wha lau i loa le vai ngā wha ubufai, o le wha tua i le atua sa mo o tasi, leo ua fuafua i a si tia i le 2 miliona tā la, o le a maua e le tu malo i le tausanga. Ai i fuafuanga le malo mo avano o tutuso o tangata uma, e saufanga ai whaamarianga tau tupe, i le pensione mo tamama tina mātutua, whapea whaamarianga tau tupe mo i la toa iaia a fianga tu mau. O le masina fau o novema e peo na whaeloa le tamaita i minstau tupe, e amata maua ai le si tanga o tupe maua, mo lea whaamarianga. O le tasi leo tāpenanga sa fola, e le vaenga wha upufai wa toe tusi au i aile atunu, na te toe wha au wau pe a toe avea ma whainga malo. O fuafuanga o le tala wha atau au tua le tupe, wa au fi ai lea fuafuanga, e pe o na amaua i e tamama tina mātutua pensione wau lia, le fitu se furu tau sanga o le soifua, le 5 se lau tā la i le masina, ai tolu se lau tā la mo i la tou, e iai ia fianga tu mau. Wa whailoa i nei le tātou mālo le taunu mai o le tau i tupe se 4 miliona tā la Samoa, po le 1 miliona tā la New Zealand. Mai le mālo New Zealand au ala mai le ia fianga o le siu manga o le tātou ngātei whale. Ona o le manua o le mana wanui, le olo o ngoto i se vaenga o le ngātei whale i le tu i saute o le motu o uponu. O le asunga fua nafi lo tātou utenu una atu aile tau sanga, tālu na tula i mai lea whale me lave. Ma ua wha mawina le ato ai o le tausanga i le wha ilo ai e le malo New Zealand o lea tau i tupe. Ua wha ilo ai e le minstai le na saunuanga i le tala wha tau au tua le tupe. Le au fia o lea se 4 miliona i tupe ua fuafua ina mo le mtanga aluenga o puna oa wha le natura ma le sio manga. O le minstai le wha i whafo New Zealand le fionga wa vasa manaya Winston Peters na ia wha ilo alau tele i se pepa o wha asaralaunga i le amatanga o le nei vai aso. Lea tau i tau tupe. E 3 miliona whaasela wafe tā lale vai ngā tupe, wa whaata tau ina nei tupe whaalu al mtanga aluenga o puna oa whaale nātura ma sio manga. I le fuafuanga le malo o lea vai ngā tupe, o le ato tongi ei tau i mō mea tō tino a inga, sa whaale anga ina ono whaale tonu le au nanga, a le whaalap tonga le malo si tau e le tise. O le mtanga aluenga o puna oa whaale nātura ma sio manga, e peo le si le fia, e te fono lona ofisa sili o pulenga, i le komiti o whaarelawe whaafusei, le asa mata i tuina whaatasei masui, o isi matanga aluenga le malo whaale tonu na tūle i mai, i le masina o manti o le tausanga nei le au nanga le tise. Sa whaatino e lea komiti se sa i li linga, ma tā pāfo i ainga ma pisinisi na fia mea tō tino, i le whaale tonu le tise i nei tu ina atu, tālo sanga e wha matala atuai,
po a mea tō tino e alu le tise na wha le tonu, ona o le motu sia wha fosei, o lea au nanga tā ua. Waulia le whalap tonga ati na e tau pisi ni sila i te le Pasifika i saute, po le South Pacific Business Development i Samoa, po le SPPD, le lua sulima tau sanga talu na amata lana fisoa swani ilo tātu wa tinu, e ale le no atu leo ni seleni, mō pisi nisi e nisi o tina i whalap tonga i no umawhio anga. O se au nanga wa whalia le whalap tonga wa manuiai nisi o ainga, i pisi nisi la iti a tina. O le tasi leo por kalame na umai ma whaangai o i e le tunu, ua whalau tele atu nei i tunu e pe o Tonga, Fiti, Solomona, ma Vanuatu. O le whailunga ino le Iupeli Siliva, po le lua sulima te usanga o lea por kalame, ua whaamoe moe asia i e sui o le SPPD, tau mawhainga tau pisi nisi a tina i nu mafio anga, ma whailoa i fo i whaamanuianga ua maua i a tina o le tunu, ona ono no ngā tupela iti mai le por kalame. Les Freire le vai so nei u fa mo faiese sa vali de taulanga a fa lab de butonga uma tina i de tunu o lo a wai de nei por kalame ma le a fa ilo ai fo ia tina e tau pisi ni silaiti ua au sia le tulanga ma wa lunga i le lei ona fa foe ma manui ai a inga i Samoa. O le vai so a tole nei le u nanga le mtanga ruenga le soifua maloloina ua fa tau ai por kalame fe so sonia tuai i tangata ia fia i ngase o le mafau po le mental health. Stasido ngase wha ale a vea tere i aise wha mamafa, e peo na wha iloa le fionga le sui pā le mia, i lana saunuanga le sauni ngā lotu lea mta ngā ruenga, na te tala i le vai aso por kalame wha lau iloa, o le ngase o le mafau, e peo na fia i nisi o tūpulanga televou, o ta māmatina manisi o le whanau. Ile vai whale Capineta sui capineta le lenga yaso ono na lasi. A me se foi le feu tão o moto le nem sabe que le fez. Famo mo le vai yaso. Então o tá com teoria o ele fa fica. O tele os. O tele não tá do fazer. Ele o ele fa fica. We gotta appreciate and accept that there's an issue around our society. Our issue is not for you, phobia. Nangata titolo ai, sono lugu, sono tumando. E mai se todo il calcio. Perfetto. O este e al mai reputa. E per automobili molto all'inizio tanto fattino fuori tanto e alla mai tanto e se lo tanto a tutti ma ai lì la tuo in nasi ai la tuo in mano e a mo in nasi se vaenga le saunanga le fionga to lupe maui au tele pomuli nuku ona semo le fionga le sui pale mia le teleina leo le vai aso o por kalame fa lawi lo e so soni ai ia i lato wa fia i ngase o le mafau fau manuia le nei aso soifua Toi va pangor mano le tunu ile toi aminatu mulimuli o tātou tala. Pēr va ponga ile sor tau mai tanga ve tipi au tanga veia. Leanga le lei mai o matai mo moli atu. Lo to soi po na mato wola le so ata au. Toi va ponga spa ponga o tala mai si o tātou atu no i Samoa. Sto venga tala tau ya wala mau por clame panga solo lo tu mal pela pa mawina o kilani. Spulu iba le maulunga le mapana lo iai. Lona manu le poi o tu lona maulano le spulu mani lua. Lo tu maule awa po en pa upo nai ti monga. Angi ma lua sabili nei aso. O le vainga moa tai au, le onga tono le pai aso. E mai mana ia le tau atu mapo le awa spulu manu le bela. Pa mawina o le asolulu. Molona manu le fiafi e se pulu mani tasi.
Baba atu le stofi pa uti munga au o foi suluiva le mapanpana o le stofi malon malo le po se fulu lona maulalo. Wai atu i le asparaya wina pa ngāna tau ere mai luas fulu le bera pa mawina i le asparaya pa uti munga au o foi se fulu lona malu i le po. Vai ngana ngata i pale manele tau le so o tai awa pale tone o lamba i le astonai. Ai le lamba ta pena me o e silfia e o e fa pena lamba le so i fanga e ai taimi tātou tene no ai le ai mau ai le upenga ai le lamba ta pena me o e silfia a pale o faola mana i fo le ave telefoni pe ave ai po tuanga le water safety ni sila maritime ni sila mtanga ranga le CC ole taisua ya ukilani babat na so le tai ile ono minute i le balu le tai la na sua le tai au kilani to sua le tai le luso 5 minute te le balu le po ana nei o le te sua ne anga luas fu balu minute te su tasi tai ona la na sua le tai i o ne anga to sua le tai le apo su tasi i le po ana nei o le te sua i manu kau hits 10 minute su tasi tai ona la na sua le tai manu kau to sua le tai le Luas 10 minute te su tasi po ana ne mare tai sua i Morawai. 10 minute su tasi tai ona lan sua le tai i Morawai. To sua le tai i le luas 5 minute te su tasi po ana nei. Patalo pasi ta to no sa mo ta tonu lang sia pe ta to e mai so to no e fia. Lo no pia i ai le manu ta to no ya lang sia pe ta to fam yanga no ta to tua. Ai mana tua pensa mo lau talo ia i tātolo ai tau morele atu ia tuno e mao o lo pare tono tau i sa mo taimine o lo pa uti munga i le mapa taimine a lo au awa lusu ruiva le vera pa mona mai sa mo molona manu le fiapi lua se fulu lima se bainga ia no pa atola uma naia kini ma naia sa va pena po en pa manu le as o ana le lana taiao ia le o ma naia o ma i e o pani e o mana ia o mafa mare traffic mai up north anga mai i le ala lau papa ia pe manie e o mala moto malawa se vai ngore nai ni se vai nganu tu tua oi se pa ia lava pito lalo South Island class state mo no tu tua oi ia o mana ia le manu ia o mala manu nu te mai la to le o mana ia le manu do e mato ia le lava le pui lo tong tia so vengana ile tala tau vengana ngata fale mas foi so tato no pele yo to ngano mo tato loto e mana tu la talo ya meso nisi vai ngonu tu tua oi ya wa proclame pa nga solo tato nga foi ilo nga tono le vayaso sul dono mara minuto va te ele tu la fitu semelo pa ponga tato proclame le nga opu lo te pena ina trainga ya siava E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua nonu le whā i le tō whā ma le whautanga. O le upu e maua mai i le teimi e tāla whā i talo pe awhawhai. E masani isi tangata o na lafo solo, whā talo ma whewhiloi ai le whaavasenga le leia. O upu e whai i se mata upu, e whenū miai ma le lompo o ai a tuua ia. E ua mafua o na nunu le whā i le tō whā ma le whautanga, o no le sao noa sa. A whai e whau fiufi e le isi i le tasi, e nunu pea le whā ma o le a whai lea, ma mea e le manuia ai le tātou mafutanga. Ua nunu le whā i le tō whā ma le whautautanga, manuia lau whāsau sau.
Ua soona oli nei lo loto iai so se whakmani le kane sia whapo tonga ke usiano Samoa ma le whianga o vai lima i Samoa tātou pivi iai pēm whapanu whapatai e le au noa lona lofa ma lona angare lei ngoto atu le la a o maurunga lona mātango fie tausi atu i mauta malawa tāpua inga i tu asin sino le atoro tātou tunu nau whaingānu venga tutofi le tua so sto vini ro pa no manu ya wasa mo atai au ya no pa na pia ngai ma onga pia lava sa talo lo ia le maro le atu no le nei aso i le ulu papo ma le ulu fani tal tonu a walitia me oma i le wha maoni o le alofa o le atua tu maulava i lona vi inga e pa bau luas pur para minuto wate ai le tu la Fitu tautua whau le Radio Samoa so lima i watoru a mo. Soa pa manu maa loro tātou le io Yesu Keriso me ngā omar whāro alo tā wai te o wharofa mpata alofa tuai le pa e mahurunga olo tātou tunu ne po i vaenga le fiafio le asolua le aso fitu oktopa lua o lua wha tā alofa lava whaaptai le alofa o le atua ilana po le whakasoifua tau soifua lo wola le wau tātou e maputa i lungo pe au ngalo e ale tautua fa wau ale Radio Samoa so lima e vatoru a mo talofa lava pa talofa le penga vang stofia le tua lo fa penao fola ta la ile tala le Yesu Keriso mo ni nganga ya ina mo ia mo no mano por pon pa talofa tu talofa lava pa talofa ya tu no mau talo fa mo le la mai le o misi le mama ai pea o le opinga venga le Radio Samoa tau pati mai le au ma le po atu no e mau pa pe po i au te ro nei pa te tele lo tau talia ina o lo mātou whātau wā ma o te malawa tolo lo sā pa le venga ya mese a pau wha ma li eina lava lau tāpo inga Samoa pia lava ma puta mai ai ea e leo so mātou vi inga o ngā ruenga e mai a po lava vi inga i lea tua ai pa tā lo whātu i le nganga whānoalo Patalo pa iso se mauta ngase mauta malawa tau ria le wharaefu ma pu sio tau whangara maro le tonu ia alofa te le atu tātou programa le tau tua le Radio Samoa mai mana tua pe o tau tano a wasi le fia le re mea oma o lana whamano longa e pa iatu pa iane a ifo mo le manosi tātou te au ngā mo ia malon whina ngano patalo pa atu tā lofa lava patalo pa iso sto ese o lo turi ai whaasalanga i uso matua whapini, ea, tari tonu, o le no fuanga lava, lo i alfi le mua le ri, tau so oto i lo poto e te langona le tu umuso le nganga pa ia, po i mai, ia i lau langi, le ala mātango fia, lau langi mau e lo soifua, po i mai, pau leo le ala tātou te manui ai, pe atu ua le nei lau langi, me mo atu, ai sa ili ai o tangata, ile no ua umanta pena lo tātou, ri whamaia, e le to ia se hoi e le se tangi o nā le pepese ma le au angelu. Alofa atu mo tau tuli whasalanga i so sto ese o ne ngalo lau talo pa e mo le po. Ia e wha maulano e le li ia mai le tu lapo ia la mo tau e le tu alofa atu. Lofa atu ina yalong whanau whia ngai maa onga le aso tamam teine ia tari tonu. Tau mawar fia ne aso pia e rusao e le onga mau sta e le onga to e fo e le pale tala noa le tamama le tina, ia meisa o le whaonga ina o tō le whautuanga le tamama le tina, muri tai ate o tō i sa oma, o e whaile haonga, e o e lumana ina o tō e manatua, o le mata ua i le atua o le amatanga leo mea omo e lau soifua ma lau wola ae, tupu ae, ia e manatua le ngana le mea alofa le li mo tātou, soifua e aito o mātua mola e teito. Ngai ei ma a o onga mga luenga, wha mria le atua, Losu pavi luto wate aile tu lai fitu li tautua de Radio Samoa su lima iwa tolu a mo nai me luto e tala le tato leina pe a umal musika lea ea papi fia i fo le am talia fo ngā duenga tautua pa a wawa de Radio Samoa tala le tato leina tolu fitu tasi lima iwa tolu li numera le tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel mai wha manoa nei se me kau pau mai le linga o le makua kele o manoa whai maa lia mai lo sa pe a wharfitu ngai atu le ba waipo nei tātou wha a silanga i whianga mana panga pa tonga e kare se manu tā le walu
tātou porklame o silfia malo le atunu o le vao filifili ta tale tu la malu anga me fole o tamari o le atunu man mia lau fa so ne fiafi por nei po sa mole tu pele a pale tu la iva to porklame a reto leola te pena ina songa le fapenga inga ya le sana pui maona makapi tau nungai pole stau tola un fa tau va mia lau fa songa sa mo la tau lunga la a wor fa ngai na telefoni yoi pite le fia tu o la longa le radio sa mo tele so i fo ma wai o le pata mana o tātou, ia mo i fia tala noa, ko ka amane at, ia, tau lava, ia, au le pao ngai na te poni pa mole mole. Ka kia i lalo, pao le te mauta malawa, kari ki se pungi po a koa, ta ua le rolo le mo le pa se mo ni, le lopo alea sau kamakau, po alea sau langa vale kamakau, vale pa auki, pe ngā se langona, ai pai maanie, anga i mauta malawa, tanga i mal malama i fa aido lunga la wala lai se si lunga tu la pono tu la longa le radio sa mo e ai pulle al kam lo mako lo fa italiana met so i po mo lai tu ai ta tu sta ai deli mar tu mo so la ngang pa ia fa ta va la tu lunga le apia polinga marole ma puto mai Joyce a su ma no la fa tai si sa Cristina del Massa caro fai ya lo fatu mo to me pone pe po ya Nicola uluka lo fai wa le maunga i One Tree Hill in Liverpool la pa Belter Roy le se One Tree Hill yo singi auskadi na ya ko mo se so la ulu Nicola ulu mar pa choma no fa lo venga upong sanga lo vai se si ko ma pe le au po yo Mori fa maro fa tai fionga le atau so pe el heritage ma lo so tau tua po e tia mo lia to po me tau tua fionga le atau so pe el heritage le so tai au ya la to ona ta to ma puta te ia pa ia foi ia se tai no le fia ya me singa música ngai pe ka manu lu le fia Lole, lole, lole.
Papia inai o ia na musika Musika mali Musika ileva Pate ailo vai mai ang maluena Pai ai au fika Nei soita Esa wia wa upia va ai atu wa sila Eva mai la ia Le au whaki mai o tara Wait to see o malae Chick hana wa okay Eva mai la ia Pule lava o I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai o tina Nai au paanga Ngie vai vanga E mamoli atu le nei Pisa nai o lo paanga Le ngata I au te roa Whapere lau rangi atoa Mo amo o ngai pia tau tua mo o e Samoa E ala I le taleni O le musika E sa wia sei e whape pia mai a ita Eva mai la ia Le au whaki mai o tara Wait to see o malae Chick hana wa okay Eva mai la ia Pule lava o I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai o tina Eva mai I le mapu I tinga Papia inai o ia na musika Musika mali Musika ileva Pate ailo vai mai ang aluena Pai ai au fika Nei soita Esa wia wa upia va ai atu wa sila Eva mai la ia Le au whaki mai o tara Wait to see o malae Chick hana wa okay Eva mai la ia Pule lava o I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai o tina Se fai mai o le nei party E pa o le nei party Ai ase foi o le musika E pisa le na party Paski mai lo I le mapu Oka e ua afu So mai lo ma le mix low So o singa mai lo wafu Se fai mai o le nei party E pa o le nei party Ai ase foi o le musika E pisa le na party Paski mai lo I le mapu Oka e ua afu So mai lo ma le mix low So o singa mai lo wafu Eva mai la ia Le au whaki mai o tara Wait to see o malae Chief hana wa okay Eva mai la ia Pule lava o I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai o tina Eva mai la ia Le au whaki mai o tara Wait to see o malae Chief hana wa okay Eva mai la ia Pule lava o I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai o tina Bye.
mi tula mai lua so fa vi lu te ona tala le tula valu o ngalo tala valu o le tato proclame va pili ano tala tato leina tolo pitu tasi lima i batolo no mera ia o aso for malo tato atulu o for tato i meni apia po linga e malonga le YouTube channel pa mo malam no. Na vino tato leino tato i meni mua. Vi ai o mato ngangam pa ptaya le atua e o me o malava. Ma wai au lia mai male manuia le aso le nei atoa. I ai le tasi tausanga o la tato ma ptanga i lungo le nei ponga ele pa ptai tama mora tausinga ya Nicolau. La mātou te talo, i asa uma, i a maua pe oe le atani i le malosi i le tino, ma paupau ai pāsili le nganga, ina ia avea ai oe, o se waa e whai maipu, mole pina ngaro tātou tua i asa o iluma, tu maulan whaamano longa i ate oe le atani i, hea ma ia e toanga, pea e maputa i maputanga tu spaia, i po o asangafua, manaia, ma sotofi vai aso taitasi. Lord bless you our dear Nicolau. Alofa anga ma paamnianga ma yo ainga uma i tapai fia o ke rope a maise ai o lo anti ase yuli sister male anko ya Joseph seo te ma o li o ainga o matua ya Shane ma Leroy ai pa sili alofa anga o nana efo ma papa ni o polau te o Nicolau filia i mangere. Na no tato leina no por tato i meni tua ta pena mo stato pes. Ta batu ya ro pena sa e tasi marainga mai Hastings Napier pa kai mo kang apu. Talo batu ya manatu pa kama ptalinga all the way from Jacksonville, Florida, United States of America. Lofa atu mo tau. Mga yan madulunga ba ya ako. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Na minor tato leina mo lesi minuti o lesi tato i meni e vi ia. Eo pas pinko oide o lesa o. Ola sa pitu manga ia. Vi ia le lopa le atua malonanga le lei ia te oe Grandson Rees Mark ai ono wamwhai ai ona e au dia. Lo suta si tausanga i le aso le nei ma to te talo mo ana pamilianga mo oe e fa le tino ai fa sisili le fa le nganga e am fa popo nisi tausanga sele mo oe Grandson. Alofa anga mai lo ainga i so se vainga o ke lope ai mai se lo great grandma o Aniba tui le tfunga Smith o uso o Hans Thomas ai ono e Axel William ai ono papeo o matu o Hans ai ono and Sanita ai ono. E o anko aki imo Pauli e an auntie Connie Pauli e a marapānau auntie Aileen Smith pa Cecilia Paanga e a grandma Tanu Smith and grandpa Robert Thomas Smith. Manuia tele lo waso pānau.
Ko vai kasi a le lo ka ko wolo ska ko pese. Noi stato in Melia via e o mātou loto, le alofa maranga leo le atua, e te mai tai, ia oe soe Stephen Naia, leo wa atoa, peia o lima ono, tau sanga ne so, whaptai le atua leo wa udia mai le aso na e whanau mai soe Stephen Naia. Ia alofa le ni im toi whapopo nisi o tau sanga i lo tupu puae, ia mai to anga pe lotu pai tau lo tu ia al anga mai nei o ainga Samoa America Samoa pa pe po ia Australia America ia o te nei ia pa pe lo grand ia Patrick ia malo nana ia stoye pe po lo anko ia ni ta po ai ia anti metro ia lofa ke mo e sidio lo pa anga na yo matu ia Stephen Naia ma pe ka manuelo waso Panau soy. This is your celebration. Weekend celebration. Wow, lei. Bel pataba ala ona pa mapong pa leo po lenga le radio Samoa su lima iba toru a mo pa mio aso po maro ta jo no itama tina o so matu pa pensa la bana pa na witi. To umala no pamnio to was so for le so ang lele to e fa popo nisi tau sanga sele so for mo rai ta to te mana tu pe ia bea pe ta to e faia lon pin ngalo manuia te to was so for happy birthday to you oh si po mania 5 stars do lima o e lambo la o moni ingo wole ai se ma lo fa ne pia
ai tu mea ia o ngai lo pai talia vale mai a funga o sau manatu pete lo pamoni ia te au e pai ngoki e ona pa abu e a pai tua e musu to fa soi fuala u pele lo wau Momo nga uale taulau Wa motu si atalu letu ina na upia pata si e pa ababau Tofa soi fuala upele lo wau Momo nga uale taulau Wa motu si atalu letu ina na upia pata si e pa ababau Tari te le mai su tonu minute o na tāna le tu lai valo nisi o tātou whāsisilanga leo taunu mai. O le apea le pālinga na e o le pāspika matatau pea po le malu. I le te puke o Tara Community Centre i la Stonai. Su 5 Novemba su tasi o le IPM luingo le po i loa su 5 o le su 5 Novemba su tasi tai au. Ia, anak pea o su kasi PM le luingo le po. E mawhai o na whai so la e wha Samoa e wha ani ai lau pea, ia, po lau manu. Monisi pamtalanga e lele pap so tae o Sabrina, whale oro tasi, bona tolu o tasi. Oro tasi, bona tolu o tasi. O le free wa now lunch o warm ainga o Aukilani. Pa maupa le aso pa apto nei wa now community lunch maua fua le se kongi ia le me ai tau mapa bela o le ti bela ia o fuala au aina lava second hand ia moenga ia maretele o isi me au ngā mo lo mota maua fo e le face painting ale panau o ia o le na e le se tupe e whaalu i nei aso ua penaina ia oe mana tuo le aso la sulua oktopa la sulua novemba ia koe amakaku la sulua oktopa unge emisi la sulua novemba ia ma le aso loso tolo novemba anga e tato Krismasi ma le tasi ma le apol sulua anga i le apol lua le oli ma le apol sulua le oli anga i le apol lua le oli ma le gang whaalola no whanga pa iai Eastdale Reserve Avondale i le kāpaka ma le gang whaalola o le nā banga ia le tiko pea luai ngalo sua ia fu e lau kong pepa ko sa urpane ia Lota Tamaiti promo ua lata mai le aso wapatoa mo le whanau sa o le nei kua kuna laka ma la saa ua mata po ion tapena mātua ma pese a Tamaiti po e mai sau video o lau tau loto ma lau pese o le lotu o Tamaiti la po mai i le radiosamoa.co.nz le White Sunday o le video e tele ana reaction i lunga o le TikTok o le Amoa se pa ai lunga ia wala bale tauloto ma le pese ia aua ne i ova atu ma le 3 minute aua ne i ova atu ma le 3 minute clear tapunia le video i le aso iwa oktopa ia tapunia pa anota le 10 oktopa o le 10 le tai au a pai apol sululua o le apai ai lau ngā tongi apol sululua o le apai lau ngā tongi monisima mtalanga Lama mala au lau fonga pia mata ofisa le oiba lua no lua tsima i batolu oiba lua no lua tasi lima i batolu o le pasisilanga mo lato uma e foi e tupunga mai a talataina nofo maui mai tua Tunga mala ina i matapanga ulutongia nei panta o lo alala i Samoa, Amerika Samoa ma so se tapo ke rope. O la pai tatou talnoanga lona lua le talnoanga a
o whewhai ai, e whai ngā le Church Unlimited Cafe, tolu i le 5 te ara tu Road West Auckland. Le aso luso ruiwa no bema lu o lua 5, le aso nae i le se pulu lua i le aoli. Mātou te palau atu i le awa, ma le whaaloalo i pa ia, ma le mamalu o tau tu langa whaalupe. A whia mai, tala mai ao. O lore awa i mai, o le a le whaatalia i fuanga le tātou a inga poto, ma ngai ar pautuanga. Mo se whapasili whaasota i mai langi nu mera i New Zealand, oro fitu whanua o tasi 5 ono. Oro fitu whanua o tasi 5 ono. Mala au mai mako i Auskania o wha tolu lua balu, iwa lua iwa fitu. O wha tolu lua balu, iwa lua iwa fitu. Mako ngai Auskania. Sainia tartaina, barusia tartaina. Le ala isala noa William Palmer, tuenga mala, ba alotu tartaina. Ia mai fapo on sa i Palmer manangang wha alo. Pe ia u lakarkako porkalami o le wawhipipi. Nakulan kasilea, pa ele sinkomo o le ngalsa lo minga o le tusi o le so ngā, pa tsei ma le lo minga o le mau piripiri. Ma waifa le penga o Samoa sifo, tutuila manu o nisi o taratou o Samoa, ala ngā upu, o lam tāpa i oian matai, pa inga o whana lawe, pei o whai poiponga, maliu. O si o singa o ainga, psila pa inga o paolo, si i whano alo, pa ngingo e kāne sia ma le tele o le ngana whano alo. Ea o fitu tā lani tau le tātou tusi whārupenga mo le silpia. Na le ofisa lama o le Radio Samoa, tolu ono pā tolu hope o Avenue i Manukau City. Monisi pamtalanga mala aule o iwa lua nulot silima iwa tolo no mera. O iwa lua nulot silima iwa tolo no mera. Pētanga iane i le shopradiossamoa.co.nz. Pei sau oka e o kua i lo mauta po lo lawa. Full stop. O mata to pasa longa lea, pasi silanga pa pisinesi, se e atu i le mau pepit. O se tala fiafialenei mo i la tolo mana miele vai yesi, vai sasalapa ma le vai tamalingi, mai le Samoa Herbs, ua mawhaine o na whaatau atu le tātou ofisa, a le TL Marketing i le mauto Samoa i mangele, e nau le lusfut tala le tau le vai, ma e ave le wha mua ia i lātou weanga i mai le ofisa, e totongi mapiki a lātou vai, Morisi whaamtalanga whaosota iane, i le olua tasi o lua o 5 valu tasi fitu, Morisi whaamtalanga, i le tātou vaiesi, vaisa salapa, ma le vai tamalingi. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 5 whāwalu, o valu se lau, lua 5 whāwalu. Whaauta, o le whānau, o le tofi lea mai lea lii. Ue ua whānau mai, o le taui lea mai a te ia. Ua la tamai le aso whapitoa mo le whānau, ua amata foi o na tapena matua ma pese. Tamaiti, whaisa o ofu au lelei ma po e mai se video o lau tau loto ma lau pese, o le loto a Tamaiti. Lafo mai i le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions i lunga o le TikTok a le Radio Samoa o le amanu malo i se whaailonga whaapitoa. Ua lava le tau loto ma le pese. Ia awane i ova atu ma le 3 minute. Tapunia video i le aso iwo o kitopa. Tapunia palota i le aso se fulu o kitopa i le se fulu i le tae au. Afal se fulu lua o le a whai ai le lau ngā tongi. A mata lafo mai lau video i le aso lua sfulu lua o se tema lua afe lua 5. Matu ai o le tala lena, te pena mai lau whanau mo le tātou tauvanga. A wā le lātou aso fia. Mo nisi whamtalanga, whafsota i mai le ofisa le Radio Samoa, lua ono lua, tasi 5 iwa tolu. Ia mania o tau mātua, whapea au auna e tua, ai ona mātua e whanau soifua. Radio Samoa, tasi 5 iwa tolu, amo. Radio Samoa. Tasi 5 iwa tolu, amo.
Maranotu se uso Mane talenga no pilopi le aso tasi sa ho iai o langa pese ale pe mai leina muli o langa pese ai le loa longa se mea o leo to loa minute tane tu lai malu leo ta pe mai ta mani o le tunu pe talenga ya siava ya o lo pa pe na na sau mai o ia i tono lau ele to so i pua e ai mola e ai teito ma no lava siava ya sola ku ngai kia e ma o moro po ingai ya me so talenga ya la po le o tonu mai ya manuia lau pa so sa mo le lofa o le Arue so mai so arue so mai so ya sa fo I so mai so ya sa fo I so o le tofa mamao ma le utanga o Samoa o le vao filifili o le ngasu e whainga tā o nā saina o le ia I vivia e au ngata o le fue lave e le whaingofie lona tala talaina o le papa mausali ua uma o na mamanuina o le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili o se whaamanatu o se whangufangu o anga nuu manga I whanua a wale fuanga lalovawa a o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au whaafongae ia mau le to vae a wae tau fi ese le atu ia manuia lau whaasaunga I le nei po. Maro, boringia mai ama kana mai au la lainga lo po ia me se po ina lainga ya wi pea mo so lo fin ngalo wa pot pa so le tnu ka po ia ku malangang pa lolo. Alo pa tai, alo welo. Alo. Po ino po kalam karo fa tupe. Malo le soifua lo po. Wa o mai kau sa mo. Ai. Ba ngai ia. Pa ku po kaluango sa mo wa e ser banguia sa mo le kau. E ke va ia kwa male alofa I kafenga mo meu o koinga mala ese o lo la vea ia tu fafo le lalulang. A o sa mo ese le manuia. Pule alofa la male tua e manuia sa mo. Nalo. Ya, la pakuia e fa fero mai, mal farolo ka ko pokalate mo. Amo kamerga ko pokalame mo fa mo sa. La puisa ka kangoile. Vaya terwai. Ya. Aftai. O te manatu o le a tau toia folasa ma fitiuta e pei o le upu le motusa. Manatu foi ua sauntia le polo ma le ma le au matitao. Ua sili mea foi le seunga. Ai mapu le sasanga faiba o tamai tai wapa ia sa o le nei tai au li ngalua. Ua malia I upu o le alofi oli. O le alofi ua sua kaili ua maku fau ai mangama I kua lima faiba o le kausala. Ua ka ape le alofi ai fauku e savavau. Ya, lea ua whaamaite I la mutu le talanoa fonga fala ainga ina ua whaifoseu mai ia whe autotofi o le nei aso. Ya, mātou te whatalofa ma le whaaloalo I ia I le tuainga sā, whatalofa ma le whaaloalo I whawhiangainga tutofi o le tala lelei, o lo tala whauto I paia inga ma whioanga ma lalawhanga. Ya, ona o le tau wasunga o le vai o le soifua, o le tala lelei a le alii, ina ia whaolatia nganga I fia o lo ngā lala ma whaatali mo le lantou. Ma lo whaafitai ma lo le soifua, whaafitai le whaititalo. Ya, au liliwane ia sa mo poto e whaingatale pa ia o ainga ma lantou tama o tama fo I ma o lantou ainga. Ya, o le mamalu I le usonga pule matumua I tu au ma lantou ainga I le taima le va au fonoti. Ya, e whaatalofa fo I le motu sae wasua ma le vai whanua o fo mai tulangi sa ole masale au mua ma le lau niu sae lua. Ya, tamal manu tele. A fioli fatui ma to le faleula. Ya, ole pa ia popole nao Samoa. I le afua mai manua se ia pa ia
le fa o sawali ya matou faatal fatu ma le faaloalo ia ai alo maia sa mo le tanto Paul Kalame foi nei o le vau filifili ia o se Paul Kalame lava ua tapenaina e le pulenga sunga i le faafeagaiga ma le faletua ma le pulenga le radio Samoa i Aukilani New Zealand ia ma ua taumafai lava ia o atu ona galugalu i tafaifia o le lalolagi ina ia tanto soifua ma faamanatu e le aise si o iai se atoatoa i nei Paul Kalame aua o le tulaga ma le moni na o le aganu e le i se tasi se atoatoa e talalasi le atunuu ma e taofi taumuli le atunuu e pei o ia opu peitai o le agaga ia faamanatu aua lava neʻi misia aua neʻi vaivai e faamanatu tu maaga malu o Samoa ia a maise lava le fuaga lalovaoa o Samoa ia tunuu e fia ma totonu o le tatou atunuu o le matou faatalofa lea ae alo mai le tatou Paul Kalame ia maua soufinagalo faatamali'i soufinagalo faafaleupolu tatou faasoa auā le fuaga lalovaoa o faafofoga ma faalogologo mai ia mamai mo mai foʻi tafaifia o le lalolagi malo le soifua taito ma alofopo alo soifua muia o faalutua ia o le vaiaso talu ai sa faafoga foʻi le tunuu talai foʻi lau tofā magaia o makaupu le laakao ia lenei aso ona o le faatinoga po le ale me o le ava faatupu ia ia uae e foʻi o lenei vaitau ma le suiga ua iai nei ua so se ava a le feiloaʻiga pe o ka kilokilo aku ua ia aua lae e o le ava faatupu ia e leisi mea o iai uae le upu foʻi lea e totonu anuu ma lalafaga e tupu a le tamali'i e totonu o lona lalafaga ma lona malo ia ae tala mai pea le fa'aukaukaga i le to fa'alutua i le tamataupu sa fa'ailu fo'i le vaiaso vae ia o le fa'afofoga mai le tatou atunuu o le a tatou talanoaina lenei vaiaso ia po lenei fo'i tulā o le aso o le tatou Paul Kalame o le vao filifili o le ava fa'atupu ia faafetai lofopo ia o le agaga ia e pei lava ona iai le agaga o le tatou Paul Kalame ia tatou te fa'aosoata ma fa'amaite ia ai lava le talitonuga e fa'asoa fo'i le atunuu o e maua i ai se finagalo ia vaega ma ia totoga o le aganuu e tāua tele le fa'asoa i ai e iai lava le alofi o li'i ma tulafale o le mea mautinoa lea o le ama lea o le ama o le alofi o li'i ma tulafale ia e iai fo'i le uiga na mauai le upu alofi ia uae famai isi e fa'atusa i le alofi lima le mea na e sitisila i ai fo'i lele pe'i e fa'aofuofu ia ai ai ma e ta'amilo ai ia tamatama'i lima ia a o le tanoa la e pe'i e ai ona vae e a fo'i e palu ai le alofi o le ama lea o ali'i ia o le ama lava lenā e masani ai Samoa i le fale o matai o ava uma e tāua o ava o le feiloaʻiga nono winga o le winga lea o le sauniga o le ava po o se feiloaʻiga ina ua fa'aʻe se ifoga e pati le ava o se feiloaʻiga ona o ni fa'agatama e pei o kilikiti ma isi ua masani ai le feta'aloloa'i a le atunuu tasi lenā ava o le feiloaʻiga e muamua fo'i ona pati le ava o le feiloaʻiga pe afai o ni koniseti fe'avea'i ma fa'afiafiaga a le atunuu inā ona po ia o nisi o feiloaʻiga ia e mafua na feiloaʻiga ona o fa'aipoipoga ia o nisi feiloaʻiga o ni osi ngā whiangaiga fa'alelotu e pei o nei ai le momoliga o faife'au ma isi ai toaiga feiloaʻiga ua fa'atomua pea i le
le tu ma le anganu le nei Samoa o le ava o le pati patinga o se feilo inga o se lelenga o le aingoa o ava ese na le atunu ya fa so mai fo ile atunu pe ye fo manisi to inga feilo inga e mafuai ona pati le ava e ye fo ile le ava e ta ua o le ava po le alofi o tupu o ta ua fo i o le ava fa tupu o le isi le ingoa o le ava fa tupu o le nei ama o tapena ina moni malo fa tupu po o ni malo tau tupu o le ama le nei e masani o na fai le malai o le ngata fo i la ia so nei o fo i tonu o le ekalesia ua fatino i fo i ava fa tupu mo tai longa o le ekalesia ia ua ele tau fa matalaina na i tu ua masani ai lama tantou o le mea lava le na le ua iai ia o le winga na e masani o na pati patia ai ia le ava fa tupu o le tapena nga o te mana tu tatou te o sao pea i te tonu o le ava a iai mafuanga a o le mea lava e manino o le ama fa tupu o le ava e faina o tupu o le ava foi nei ele kelengi ni ava e kausua e masani ai e kasi ama ma le ava e moko iai le ia le ava ia e a faia o le tama ainga ia po le ao le malo o ai lava le tūlanga tofi maulunga inisio e kalesia wala tu fatino inai ele to tele nisi e inu le ava le nei o le ava ia na o le tupu ia ona moto lole o le ava a moto foi ia e moto lama i le aumanga filifilia po le ua filifilia ele nuu e tusa manana tu malanga nu ia mana tu foi o Samoa e ia lava foi tama na tofi le aumanga e tofi e feangai ma lea ainga ma lea tupu ma fapena ia o la tona ile le afuanga o le ava fatupu a o tapenanga nei e te tau ona iai se abati o le ava fatupu e le fai ai se ava o le fale e fai i le abati no nuinga o le ava matae whaonga i le anga nuu lea o le ava matae ati atoa ma palapala e le aise to tonga o le ava mata e avesea e tau soa sao mai lava le au manga mai le mea na lia iai te ia mamamori antu i le malai ia i se vaenga e whaolioli ai mo le ngā ruenga le au manga o le a wha mo iai e te taulana iai se amati o lona lua e te tau o na iai le tānoa paluava o le ipu o le whau o le vai e masani fo ilai le vai ia e ua awhai ale ava whatupu ua whaonga le vai e ave ai mea mamalu ale atunu e pei o le mea o le taulua vai fo ilea o le atingi pupu ia ua whaonga e whai ma vai ia o mea nai masani o na a o ina ami man tuala mene e o fo ilai le tausala paluava e te tau ona tāpena le tausala po o ai le taupou na te palua le ava pe a whai o le nuu po le fioanga lea po le ainga lea po le nuu lea e anga ia lea o le a lātou walo e tāpena le ava whatupu e taua ana iai le lātou taupou e tāpena mo le palunga le ava ia e te tau ona tāpenga le leile au manga o le au manga ele ngata ina lātou leo ina le ava a o le au manga foi o lātou ia e maia le ava o lātou ia e maianga le ava no nuinga le mai e mama walanga e pei o le tū lea e masaniei le ava whatupu e mai le ava le ano tamali e poi o na tufa lea o na mai lea le au manga le ia le ava ia o vaenga na e tāpena pena mo le ava whatupu ia ona aolola ina pai ia e iai i lātou e te teu e po o tau po o otongi lātou te leo ina le ava ia
o nisi ae e avane lama ia manaia po nisi fo i e teu i le tuinga. Ia e mo e lama i tua i talane o le au manga e leo o tanga e fuafua i le nuu mala po le tu malo. Ia mala lato fo ianga. O nisi tu malo e matua tofu le au manga e matua fatu tau le aso. Wa al melna e mawai upu nga o fatu tau le aso. E masani o naba ia i le temi leo o le ava fatupu e fatu tau ai le au manga lo noinga e leo ina. Ele a ia masisi e songa ngase o le mefo ili nei o le fatupu ele songa feo a inisi e pae lo le ava. Ia e te tau o no foia uma tangata. E no foia uma eo ai le au manga e pae le lei. Ia ona amata lo lea o le ama fatupu la. E iai le tu la fale whapitoa, na te tāpena ina le ama. E whai asi ke leo le ngāruenga le kangaka lea. E le whai ngofia le ngāruenga le tangata le nei. Awa, o le ama whatupu, e whai uma o na talaanga. O tōtonga o le ama. E amaka mai lava i le kāngoa, whasolo mai i le ipu, fasolo mai le fau, fasolo mai o mai kausala, ave uma o lantou, e iaina i o lantou talaanga, o le ngaluenga na le tangata lea, o le ana ia le ava fatupu, o ia e whaia le fatonunga, o ia fo ia amina, ia mea uma totonga o le ava, e le whapea pe o ava uma e no fo ia tu malo le whilo inga ua tatia mai le tanoa ma le taupo ma lea e ami uma mea ia. La iei le ngangana e whaia i e lato. E le ngata i lea. E iei ta whai o le tupu o lo whai iei le whaaloa. E ese ala i a fo i lea i a fioanga mai tu malo. I a lato fo i whainga ma lato fo i tanga. I le whainga o lato o lantou tawhai. Ia, o tangata o tawhai. E iei tawhai o le tupu lae nufo mai luma yo. Whai mai le mau, o lantou ia e mua to foa le ava, le sua ava. A e le i o i le taimi e tau mawhai le tupu. O le whainga, o le ngā luenga tangata ia o tangata ia lantou te e o foina lo lantou ola. Ane i te i ua palu atu le ava e o ona. Ia ona mua le feoti lato o nei loa ile e le saunga le mule ava mo le tupu. Ia se vai i le mamalu ma le mawalunga o le fo i whaaloalo o Samoa. E iai la ta whai lantou te whaia le ngaruenga na o le tofo o le ava. A o laina wha ngā ioile ma ua pae le sau whainga le au manga. Ia ma ua iai fo i ma leo po o ta whai latou te leo ina le ava. E ese fo i ta whai le tupu lae fio mai lunga yo. Ia. A uma logo no foi vaenga ia. E loa lama ele. Ia ma ua whala talata mai le avati. Ele ma mau tele ma le mea whatino ai. Le vaenga leo le malae o le a whatino ai le ava whatu. Ona a matalole o upu al tangata o loo whaia le ava. Ele tele niana upu fola. Langa e whaisi umi o le awa uma o le ami inga mo le molinga. Ia pe ia o mea uma. E tautala tonu wale tangata lea. E tautala lava ia o le ava. O le tele o lana ngana o le ava. Na tele faoa ni pa ia mani mea fo ie o langa iaile la unga o le asoe. Ale nu. Ia ia le la unga e ngafa mai ia tu. A o le ama lava ia. E le ma i mautele sana tala i fola sanga ma mea va pena. Langa e te tau o na au le lei ma wha manino po o a tō tonga ia e o ai e ana tō tonga ia o le ami e wha o ngā i le ava whatupu. Ia, o na whanga solo lo lea o le ngā ruenga tangata lea. Ia, ese malama ia fio anga. Ia, a whailama o
o moangutia o le ava fa'asantuala ia ua ia e gagana lava ia tulafale po tulatoa e tausia santuala ua latou iloa lava e latou le latou gagana le ingoa o latou tanoa le ingoa o le latou ipu le ingoa ai le fa'apea fo'i e tulitulia i se latou o ia latou e amai ai mea e mafoifo'i na ami atu e santuala le ia le fo'i le lau futu le mali le ipu le mali toa e amai e tauasu ai le latou ava le latou wolofi ia mana tua fo o ainga o Samoa e fetau i umala wa fesawa i ainga te o upu a isi to ina i longa o le antunu o Samoa le ainga tasi io na langa solo la e fa pe fia ai e moanea sa wale ngafa e moane tasi le manama e fa pe nana fe soltai e fa pe na fo lai tangata o lantu ai e ame ale fa mua i me patino ia i lantou pe a fai o lantou o lo pae le ava i le aso ia o le mele nai o ia i le tausala a ia lea lau talanoa a fai o santuala ia wai e amia e santuala le lantou tausala le lantou a taupo e ami lava e vala au fo'i le au manga lantou e fia le ama ma leuina le ama ma tautuina le ama ma fia umanga luenga le ama o le au manga le e lantou te fia o iai lantou ingoa o iai lantou mafuanga o iai mea uma whapena ona amata lolea ona ami ia le totonga e fia i le ama ia mua ia e te tau ona iai se tanoa ia ona ami lolea le tano e anga whapea lolea ia e kele kangoa ia sa o manta i ta lolea ava whatupu muli nei ana o manta ia ai o le ava whatupu sa whaia ele lilo mayamba i le whau unga o se tasio o le ake polo fio nei o le malo o ia le tunu i Samoa sifonei ia sa whaia le whau unga ia masa malo tia le ngata o malo maulunga le kalesia ma le na whauina ia a o le malo fo sa fio i le malu le malo i le asu ia le ala lea na manatu ai o le a whaia le a whatupu ia ma le a whatupu ona o le ake piku polava o le tama whanau a le lilo mayama i sa fotu le fioanga ia na maliu mai lava la vea ma le lilo mayama la to te tapenale ava whatupu i le aso ia na whaonga umalama i lilo mayama me lama tau le lilo mayama na amia le lilo mayama ia le laulau o le lilo mayama o le ipu o mea umalava o alava mea tau le lilo mayama ia o mea nasa whafonga ia i le paenga o le ava whatupu i le aso e ami la mua na wala aula ia leo le au manga ia ami le tanoa o ai le tanoa lea o le a whaonga e whaia i le ava e palua i le ia o le aso leo le lilo mayama na ami lava le tanoa lilo mayama o le tino malu ia na ami lava la vea ma le lilo mayama ia le tanoa o le tino malu o le lilo mayama ia e paluai le ava i le aso ia e whape na fu le tamo mo e leo le au manga e oe ami mai le tanoa ia ona whaeva mai fu i leo le tanoa ia onisi e moli mai lava ia a o isi fu e tapisa le au mainga o mea ia wa o mea taua ia o le a fu i leo o le ava ia uma a ami le ipu uma na ami le ipu a ami le fau uma na ami le fau a ami lo le tamata o ai o le ana palua le ava ia o isi kaime ke whalongolongo ia i makua ka mai lava wha i lipu e momoli mai ai tau ngo mai ia whale na oti po ai lava le tamata i fo i wa filfilia e paluina le ava ia po i liui po ai lava e mai e lantou ia
o le mea nai le fioanga lava ia ma le tumalo. Ia, a le na, ia a ami le vai. Tele fo i vai e Samoa, ia, ngai whalongo hoi lea, ua lau le kangaka lea, kele kua inga vai. Ai e moangia, e malo ale, filifili ai la kou le vai o yo lantou lava ele. Ua puna mai lo lantou lava ele. Ia o le vai al nae au mai palua i le ava. Ia na ami fo i lea. E ami la ma le tua la o le vai au mai le taulua vai fo i lea. Ele e se kele vai e ko si masi pa ke vai pe ke vai ko kai masi whanga ele ai la. E utu ma le vai tonu o le tingi po o vai, le tingi pupu e masani ai, o na whaonga ia so ma malu whapea. Ia ona momori mai ai leo le swa vai le nae, e palue, e whaia ia le ama. Ia, pe i o le vaenga muri a lea o le a aminga, mautu mai loa mea uma. O na ami lo leo le tausala na te paluina le ama. Ia, tau nuu lo le tausala, ia, wala au loa ia le. E a mai se ama. Ua iai le tausala, ua iai le tanoa, ua iai le ipu, ua iai le fau, ua iai mea uma. A le fesili, o fea se ama. Ia, aki lo si mai lo ma le ama aki. Na kau fu iai le nuu le ama. O le mani o le aso le ana o matai le awa whatupu le asa whai e la vea ma le lilo mai ama. Ia, ma le tua fo i o lai ki tonu o le tala tuu o Samoa. Le awa na tōlua i sa fotu. Ia, o le mau fo i le nā la tō ia, o le ulua i awa le nā. Ia, o aso ia e whaali ai e le nuu ia la tō le tu malo, ni vavau tā ua po o mea sina le atunu. O lo i o la tō fo i e fio ang. Ia, na ami lea, o le awa le nā o mai. Ia, e tau nuu lo le awa. Ia, o na talepe lo leo le awa. Ia, o isi o te le maua wae, le leila, le taua leo le whasoa. E na o na wha o soa tātu ma wha ma ite i a tōtonga o le ama. O isi e tele ina wha mai a uma o na tufa leo le lau. O le lau ama po le ale lau tufa. O na tufa atuaila ia leo le ano tamali i po le ano le ama. Ia e fo ile mai ia le upuna e tau le mai ai o le upu malenga ngana fai ngofia na malamal mai e mama e tufa le fasi avale ale au manga le sasao ia nga mama le makua furia e lamu fa malusa i tulo ia le ava ia maluai lunga o le lau ava po le ale lau lea lau la au tufa atu ia pe savali mai foi ia le au manga o lo ngā lulue. Ma se vaenga, e te tango e luai iai tonu lau avalea. Whamaila o le mele nai a vatulole ia wa umanga mai. Ia na vatulole a wa palu ai le ava. Ia, e se fo ile mali. Ia whamai o ngā so. O ka le manga ia. Mai o le manga ia ia mo meo ava fo ie mama. Pe sua malie fo ile le kofo kangaka. A o le ingo kangaka le ima se masal salo i ngas. O ke le lo ia so mi i ka fefe ai a koe luakule luakule mama ava wa ngam ale ngā muka paa, ngā mupia, o a umakua. Le whiwa i male au. Ia masala lau koe mangisi wha mai masalo wakako. Wa iei se fetu una inga i le telenga ole wapei wa manatu tangata e tāua le ama fo i lea wa umona palu. Ia ona avane ale ai whaatino pēr tūlanga matanga o le anga nuu o le ama whaatupu. Ia a umaloa ona aua. Ona whailo lea o le ngā luenga ale tausala. Ia o le palu o le ama. O le teimile nā e palu ai le ama. O le teimile nā e wa aluatu ai le ona whailo leo le launga o le aso. O le launga fo i masani le umi. Le umi le launga. A umaloa le launga. Ia ona alolo leo o le au tufa ava e tapena le tufanga le ama.
Mana tua la, ele alu le, o le ava whaatupu, ele patia le ava e mua o na tau mafa se longa e uma na tau mafa ma wha manuia le ipu o le tupu. Po le tama ainga, po le au le malo. O na whatoa pati lo le au le ava. O le patinga le nao le ava, whatoa abe lo le se ava, a se isi tamali o iai ale ai, au mai sa o le ava le launga. A uma lo le ava le launga, moto lo le ava o le asu. O le whaasolonga le na e masani ai le ava whaatupu, e le patia se ava, e alu ale solo ava. O le isi la vainga la lea i le taimi le ave ai le sua ava ale tama ainga po le tupu, po le au le malo se i tulo. O isi anga nuu, o isi nuu e whamai e whaavalu o na tawasu le ava. Ia, pe whaaiva o na tawasu le ava. E iei le maua se isi nisi tamao le antunu. A usi lo le ava. Uma na asu whaatolu fo lea wheliuliwai wa tilo atu ia to ina wa usi le leile ava. Le sua ava. O na asu lo leo le ipu mua liliu momori. Avatu sa saa e iei le ipu ale. E iei le ipu lava al tawhai o le tupu lano nofo mai. O na avatu leo le ava lea sa saa iei. O se isi mau e whapea, e whaaiva. E whaaiva o na abe. O le mafu anga le numela iva. E iva lea o le ava. Le ava lea a tui manu o mamana. Ia, e whapea iva ia lea. E tasi le lea na abe ese. Le ta ua o le ava itu whamaina nga oi a itu i. I nga ua whaalao le masinga ai wakua iku nga oi le ava lea. Le ala o ta ua yaso ne o le ava itu. O le ava le na ese fulu iai lea o le ava. Wa ave ese. Le ala leo le na o le if whaiva o na asu le sua ava le o le ipo le tawhai. A uma lo le iva. Ia, o le isi whainga e ave e momoria le ipu, makau le lea nga ua alua, kusa o lea ia o le ava lea wa palu, wa malu, wa uma na usi wa tawasu. O lea e, o temi na e wha leo ai lea iva o le ava. Ia, aluatu le lea muamua, aluatu le lea e lua, aluatu le lea e tolu, aluatu, o isi e batu ali tawhai matofu. Ia matotu mai le ipu. A o isi e batu o lai nofo mai tawhai malana ipu. Ia na latu alea sa saa whaiva iai. Masalo ai e kai kumu i ale ipu ale tawhai. O ngai ngulo lea. O le tofu a umale iwa na. A ele oki le kawhai. Whamaila ia lea o le atunu. O le ava mangalo, o le ava lele. Lono inga ele o alua i te tonu le ava itu o ona lenga nga oia e. O le whai te tenga le nai alei o na whai te whai. E tofo mo mua le sua ava ina ne te ua oti le tupu. Ia, e umalo le na. Ua lua mai ma whai lo mai el te whai o le lei. Ona whatoa asu lo, e asu ngungua. Na alanga o le ipu ale tupu mo moli lo. Tau nua tu lole ama le tupu i lana tawhai tō i lunga i o isi tawhai e o la tau ai mamolia. O isi tawhai e whaatafa ai alua tu ale tu whaava tu sa o le ipu i le ao le tupu tō tuli ma tō i le ao le tupu i le ipu. O na inu lolea whaamanuia le taimfu e whaampea na masani ai. Whai maila na whaamanuia i le nu o le whaamanuia nga whaatupu le na wa au mai mo le nuu, ia, e tu sai o le ava whatupu, ma le aloa i o ia. E umalone tau mawha, toi au mai lole i puele, ele tau tu ava, o na whato a pati lole o le ava. O le temi nae whato a pati ai loa, whato a pati ai lole ava. Ia, o le ngā solonga lale na o le ava whatupu lo fpo, a umaloa o na asu leo le ava le launga, ia male ma se ava male to ina sana tufanga le ava ma fatulanga le ava pa wana ava yasu
ona moto lolea, e moto la i se isi, e masani ona moto iai le ava lea nu, ma lea ainga. Ia, e iai lava i lato, e atofaina e afio mai e moto iai le ava. O le moto mamalu le na. Ia, a uma. Ia ona uma lolea. Uma lolea ona toi tu lai lolea ina ua uma. Na pauana lea. Ili peko fia iai. Ele mamalu le tele o ni sia inu i le ama. Le ama whatupua ia, na o le tupua ia. Ma ila tau sa ngā lue le aso. O na moto lolea. I se tamali i o le nuu. E masani o na moto iai le afa. Lovi po. O ia, o le na, o le tala na e mana ia. Ia, e anfo ie. Fasoa wang te iloa e le ailonga e te tau na uma i le nei po, o na tala noa i le ava whatup. Tere fo i lantou ese e whao popo mai ni vaenga a taua. Nisi tōtonga o le ava whatupu e le o mau atu. Ia ai o lau tala noa nā i le oto tonga o vaenga o le ava whatupu. Ia, ma le whaaloalo. Aro, atai, ua whafonga. Ani no hol tātou o tino o fo sanga ma. Me wa e fo sia mai e winga le ava whatupu wa o le fisili o le ava ati. Ia. Kaso si le fia o ke le lo sa fa se ava ki o le felo inga mle aki e kopo. Io. Ta ile ava. Asa ile ava nga wakua ma le lilo mai ava le ava. Ia, mana ia. O le fisili e masani fo le fisili mai po le atonu a le umanga ia le tamta upo a le wa fisili wa e fa malam lama. O le e pei o le tama a inga a o le malo le wa e fa malam lama le avat ia le foa o fa o nga fo ia le kalesia o le tulanga mau lunga wa fa e le tai o le kalesia ia o le mexita o ia on fai ai va fe tono no malalfa. Ile alea. Ile ava fa. Mana tua fo yo le ava fa tupu e. Ia no. Ya, ele onu uma fo ila to te faia. E longa tu malo ma le me yai ainga. Ya ai anu e la to te faia fa ti no mo ainga. Ya, to se fa te inga se tu lo lama fa fonga mai. O a fai o se ava fa sa tuala. Ya, o fela mai ai fio ele o nu uma ai sa tuala la to te fatinoina. Ai le fai ona fa pe ta fia ile le fai pe am fai na ta pena. Ai wa ya ila to wa masani ai lava la to te fai le ava fa tu. Fa sa tuala ya, fai le ava fa tu fa Marietoa, ava whatupu nisi nuu nisi ainga. O tofua walanga o ainga o tupu. O ainga oe o ainga o papa. Ia. O ilantou umana e mwhai ona whai ele ava whatupu. Ele onu umala e mawhaina lantou whaia. O le fesili e mawhai nu umalanga o nu uma ua pai ao uma. Ua pai papa uma pai pa ia ainga o tupu, ainga o o le winga leo upu o le atulu. Le ainga o ainga o papa, ainga te whaifa, o ai uma lama, ainga o ao, ua o uma, e ai uma anu, e le se nu e asa mai ei whapea o se ngu, e le se nu e whalolo vale lofupo. O lona winga, o lo o iai uma leanga vaa e mawhai o na lanto whaatino i nai le ama whaatupu pe a iei ni mafo anga te tau e mwhai ei o na lanto whaia. Ya, e whapea nā lava. Ya, wailoa lava fo i a inga tō tonga o le ava, lanto te masani ei le lanto whainga, a whaia o le ava whaasa kuala, o whea lava le mea iei sa kuala, wailo umai la ko le nganga e fai ai le ava fatu ele va pe nga o se vai nga o sa ko la me fai nga la le ai o fe la vale me ai e fai nga la tu fai fe fo me ai le lilo mai ava o me fai nga la tu fai
ia o fe foi le me o fioi ainga kuia anga e me fai uma na lantu fai e ai uma lantu wava fa tupu lantu ava fa tupu e fa mana ai o walanga o lai tau si tupu ele tasi le ava enga o le tau si ngā tupu a le fale upolu o le ka pena i mea sina ia e fa ilo lantu fa alo i o lantu tupu o le anga nuu na ya malo pa tai a tonu ko le fa fonga mai le tunu le ma nei e forsa na manino fam tlai no la ai ele fo e pe na e fa dia e tau ko na umini vai aso tato tala no vai ngale wai e awana fa mal mala mama mai fo fina ngalo le tunu ya walo e fo to fa mal fa to tangal malo tato tunu ele fa so ole ben to failan ya ai e fa pena fo ilungo al Facebook o le tarsanga fo male anga mawala lo tato por kalame wai o tato por kalame mai ona tu le ilungo le YouTube ya o te tilo a fo inisio fa so malo le tunu ile ngana e fa ngaina ya e tarsanga tu lava ile ava mal fa lo il tato o tunu ya maupel to vai ma mai fina ngar mar malama ma mai le ngana malama e tau tuana mal tato o tunu la ngana fa ngaina i lungo le tato por kalame upenga te fai langi ai a ngama ta o e fa so mai al temi de ele fa no titilo o ye ni manatu o poni fina ngalo le tunu o lo fa so mai le tato mta o ai e se temi o tana le o le no a o tai il vai nga le tu pe o le langa ya ngama ta o le moto ino le ava ia e masani a foi tu si tortele o tu pulanga la ro pao o i tonu e moto ele ava wa se a ia no mana al fanga e me se o tonu fafo ia tonu fo yo faina e kalesia ia e pe tu la fo ia le motongo le ava e pe tau fa pe na so la ngona fo ile pe o i tonu e tau na moto ele ava o le aso si le tu ia no ia mal va o ia fa ma tu no mal fa ai ata to voro ia tu no fa fa te tainga o molinga o le fa nganuenga ia o fa te singa fo o fa sanga inga fo ia paolo mangafa ma me fa pena de tono fa pa ina o le sakala mete o le fa po ponga me fa pena ia e pe e ka fa pena se la ngona wa tu fisilia lo mambo fa e pe ati tiro tu la fa le inga le pole e ona le fa le e pe tu la fa e le moto ino le ava o le aso si le fia vai ngai tu ia tatu te le tala no di tono no mala le fang ma tu fo yo le ava e lua i tu inga moto o le moto mamalu lo luinga e ia se tamali e masani o na moto iai o te vai fo inisi tengi mea le au whainga ruenga ia o vai ai fo i mea sa whai a whai e ingi malo mai fafo na ava mua leo malo mai fafo ia ma malo tau aloa i tonu o na moto ale i le tai o le kalesia ia le ava awae e lua i tua i ngā moto o le moto mamalu ma le moto le mamalu o le moto le mamalu o le moto fua ai le fape le mamalu ai le amu o le moto fua fo le i tua ma to fa so i tua nei ma anga yo ava na toi ia o upunga e masangi nga moko ai ia o le moto mamalu ia ia se suafa po se matai po se moto ai ai o loo tali tonunga. Ia o Samoa, wailonga fo, te mantua fo i tofinga tu fanga o mea fonti, ma tole a foa. Ia, o tole a foa lava ia, ngā o ia e ngofo li fale, pe a papae, ia, i fafo. Ngā o ia e ngofo li fala. O le upulea na ave ia i fonti, o se whaia ea lea, ia fonti, ma ona suri mai e tupu mai ai, ia tole a foa. Ia, o le tele lau nu, e iai
ia ni ngafa e tau i ngafa maulunga ia. Po o ai lava a failo se ava whaatupu po se ava telefa pia. Ua pae ma ua usi le sauwhainga ni malo po ni malo maulunga po ai. A moto ai moto i le sili o le lantonu. Ai whaalupe la i ai pe a whai o se le sili e au le tole a foa. Ona whaalupe ala ia le kauke. Yonga ia kole foa. E le whapela e kawaluifo se kamai kikila i kiki fo ila la ingo i an kole a foa. E moko ia. Ia e mawhai lama. Ai ole mamalu. Ole mawalunga ole nuu lea walanga ole moto mamalu. Ona tau abe loa lea e le tangata mawalunga ole lantou nuu le suafa lea ina ia moto ia ile ava. Ole tole a foa. Ia ai le whapea ole a kole a foa inga ia. O ia lama e kumaulama ole ali siri. Ai pei ole kaimi lea ua se ai le tangata e moto ia ile ava. Ona ole mamalu la iai ole tofinga al tupu na ave iai. Ia o ai lava e fai e au ilanga kole e fua ma fai langa kole e fua e kauma iai ole kangakanga e pi ilangi iai pi ilangi ele mo. E fai langa kole e fua ia e fai langa ngal mole manga e fai o ingo uma fa pena o ingoa ole ainga tupu. Ia onga whapengale o e moto la e whao ngale i ngoa ngā o le tole a fua. Ia o isi e se fo le mawalisi no e au mai o le aloli i e moto iai le ama. Ia o ai lama o iai sua whalori. Ia e masani ai mo. Ia te au ia. O te le e le mawhaina na whātonuina. Po o ai e te tau na moto iai langa o la lama iai le sao whainga mamalu ali i mawhaipule o tupu matamali i o le atunuu. Ua lanto i loa e te tau o na moto iai lea. O ai ala ua ave e moto la lama o iai le mamalu na. A o. Ia, ole manatu na i se isi tofinga lantamai ma o lo mawalunga i lo tofinga le tupu funti tole foa. Ia, a se sao le au manga i whafo. E ngofo uma i lungo le mukia, ma lungo o maa maangoa, ngā oia ke ngofo i lungo le whala. O le winga le nā, o le winga, o le mamalu le nā. O le whaatupu le nā, na ave ia tole a foa. Nā lai moto iai le ava, ia e whai o angi mea e ave iai e fio e mo e kala le la wao le ngu ma le ainga. Ia, mamalu le nā. E nai tau tama whaasau le. Tama whaasau sa ili le siapo a wā ia le whare polu. Oe ka ua le upu leo le apu le mai e le au manga le apa. E man tua foi oso ia o ka vai oso ia sa ia o ngongi aso o umanga nga paru maru le apa maku i kongo kanga pepa me fa penga oso ia sa kiki. E ia le mai kuoli ole lao po le mauta ole ri ole no po kula fo le no pe fa info mangi sei loi ia la nga se mele ku mai la pa o ala fa la nga ko inga ngale mai usa pe mai le maru pe a kala la mai parua e me sa ka vai so ia oso ngi e ole ko fa ngai ole mo nga le ro ko foi man tu foi lo po ia wa ke le lopo wa ku ia se a langa o fa ia ko ia ole le ku inga le ama e penga nga ku ia volele mai aso nga ngo le o le vame ia nga mo le pauta ole ava volele nga ku ia malepe ku le kiki sing e ke loa kwa wa makala kala nga lo le o nga velele vame ia nga va ia tu le pauta ia wa ia fo ile tilo ia mangku fo ia ku ia le maanga nguki ai le male wa ia male nguki nga maanga sau mai ai ko konga ia wa pe wa kilo lo tangante ile me fa ngofi ole amai se me fo ile se ma u amea o fa se ma u amea ma se au tu ile e tu ile ia ile ava e malepe le ia e mtua sau wa malu ako alanga
o le kele nga le me sa ku ia I ma le ava ya so ka wa nga ku ia malepe nga ku ila nga olo lo le ya ke vai olo wa a makalonga sa le poka ia o le sipia e ave le malua ya le ava palua I nga wala nga o le ama o lai fa nati on langa o le nga tula na o le tui va vea ia nga faile po angi si au ai ki e fa va venga kau fa malu ia nga o mai ale ma fa si ava vo ia va kwa e palua ele o le nga luenga le melna ele ona ele na o le tolu le au ina fa ele na o le fa tolu na o le ava le nga luenga le tausal ese le tongi le ao mua tongi le si ao kongi ko e ao fa kolu kongi e umalo le ao fa kolu nga ao lole le ao nga muri e ao ma popo I au ka falonga o le ko kele se pefu o ko ia mauti noa o sau uma le pefu langa le kani e mai le ava palu ia o ka ko sia ka ko mesa wa ia ma fasila au kom langa o laifa na tinati a o le ala nga o le ao fa tolu o le ao ma popo ia o ka ia o le ao nga ia mau kingoa wa kilia le swa o le kuipe o le fisile kusa langa o ele le o nga lue kongo le kalesia le au ke ngofo mo ma fo fau ma nei e fucking onga e le vea fo ima le li o le kuma le fo I kuole o le alfa onga o le kamfa ngawa sa pescama ia sa kapua ia fa e la fo ia le vea onga o le kaimi o le fako a pale mai se kamfa ngau kulowa ko finga mau lungo le kalesia ia le o fucking o le ava fatu a la ofisili e ma faina to fatino se ava fatu po se feilo inga le kalesia male aki e kopo langa o le ava fatu pu ele o se ava e iai taimi e fio antuai ia tupu o le ainga santuala po tupu o le ainga tawaana po tupu ai lava o le kaimi ngai fai ele lako o le lako whaaloalo nga ilo lato tupu o le me foi nale mo wai le anganga le e toi fai ia ele e kalesia ia le ava whaatupu ilo lato ake e piko po ona o le tama whaaloaloina lea o le e kalesia e fai iai io fai iai fai iai e fai iai e foi la ile stulou lava pe a fio atu le ao le malo o le ao le malo sa mo a koa o ai a inga o ai le au manga me fainga la ko fai le fa kupu mai manga o fa felo ile le malanga ko le ao le malo ia la to ela se a fatu ele tau fia ai la langa o le me fai lo la tu fa pena foi la ile kalesia le kalesia o le akipo po o le tama whaaloaloina leo le kalesia e whaia. Te mane tua fo il tele o ava whatu puina aso no matamanta iai. Na manto o le malanga wha ki e piko po katina le pio e whaile se sauninga i le mitanga luenga sala i lua. Ia sona. O ngā lua e le fionga ia patele ko lio lea ia i nei le soit fua mai nei. Sa ia i nai salai. Nga ava nga usu sal murianga nga kapenga sal murianga le ava fatupu ngaso o le mamalu ia foi ese a foi le tau watu o le tamalo ia langa o sala ilua o le ulu o le mitanga lue ia matou te atu ia o la ta pena mai le o le ava fatupu na pe ama ko se ava foi le masangai e avange iluma ile fale ngai masangi nga fai ai avale al makanga lue o ia makoku o ile ai ia wa saule solo tangata termina le matu tu le fio anga talo fai nga o ile me fo ile o le ngofo a ile la inga pa ua kule ku ia nga le pa ua ku ama si ia ku pa ua kule si ia ku ngai ko inga me o le pele o le anga nu i nai tua
na te o te mantua le matou malanga na io sa mantua fo io sala ilua tola ititia nisi sa yai le a o le telenga o le fioanga o isi e kalisi ai na matua o ane soli uma sa le muliam fai le ava fatupu fa filo e le ri katina e mantua fo tu pe o koe mai lo manatu le wa kalango el vai nga le wa o lo ko fa sa pe sa keleng ko nga lu fa kasi ma katina le pio na vai tau tele tau sanga o vai ai o la ofisini fo sa foi se ava fatupu no o fa le katina le il tato tama katina le pio sa foi se ava fatupu na vai tau o le aso se fi o te talitonu lo fo ele i asa na fai o te talitonu na fai le ava fatupu ya masalo ta tele i awai le na te ai o te talitonu ele i ona na over ai le taimi na solo ai mai ele ngā luenga ma le tofinga o le toina o le ruatu ai le mta ngā luenga o fatali mele ava fatupu ruatu i le mta ngā luenga o fatali mai ma ko aku fo i malo kau i le isi fo i sauninga ya o fakali mai le mka ngā luenga o ingo o mango ma kui fa singa ma i kaimi o pasi le mka ngā luenga e pau aku i mulfangua pau mai fale vai ma kia le kau ko ole ava fatupu sa alo fo i ele mta ngā luenga malo tau nate Rona winga ele i asau te loana na fatino. Ele lo pen fatino e fale alupo. Ele i maua ya u temina. Ya, malo va tai o le wa va fonga hol tato o tuno o umil ta fa so e tau ho na umi. O alfa fonga mai o tato o tuno. O le mena le tato o tuno ya wa lama fo ina ya la tale va. Ya e o mo le nei ava normal nei lao. Ya e la fo atu le ma to taulangi ya taito ya o te vo tala tato lai. Ya se fa so mai fo ya ia no malo le tato o tro ia mo se isi sfuma le 5 minute ia fa muta ia le tato por kalame fa taiti pe mo fa so le fiafi malo lava talainga tu pe lo po malo tala fa pon malo le tro no tala tato laina mana tu lava le toro pitu ta si 5 i va toro numero mani no at ne fiafi ia wala mai talainga ia lo pon talainga tu pe lo tang yolo le nei po ma pa lo alo e le se pala au taimi nei ma ngang pa lo alo vi pe ma lo po mo ma se no ia wa lu pe ina por kalame o la so si le fia tu pe le sa ta o le pule le tafai ia tafai o la le winga tongo le pule tafai o tafai o tanga fu ia le ole le ole tupu po le au po le ali shili ia mantua ia te fai na tofi e te fai o le tangaloa e mai si te fai te tu lo foi la es fa fonga ma si le fia e foi esa ele atu nu le lanto fa fonga mai o la ia o te fai o tangata na tofi lanto te leoina te leoina ia le ia li ia e pe o le winga le o le upu te fai o le isi vaenga na o ia i tangata na o lai le toinga mele o lantou e leo ale o le isi le vaenga o le lantou leonga ma le vaenga o le tupu o le tofo mua lantou i tau mafa ma le ava ina ia mautinoa e le o faa filo mai ai se ava ona i tonu o le ava lea Ani. Te ia tam tau. Wai, e wha wau pe tato tau pule vai as fau pe au le so i forma. So tau la wa ia malu tato tuno ia alo ava no pe tato telefoni il vala mai al tato tuno mai fos fa soma tala mai lo finagalo. Ya o na minute ia mulmule o tato po kalame mal fa lalo e ia ile
ia mana tua fo'i e le isi mau le antunu ua whapea e tolu ava o le fale. Ava mango ia e wha soa i tonu o le fale. Tolu ava o le fale, tolu ava o fafo, ia ona atoa le ava Samoa. O le akoa ala o ava o le fale, le pei o le ua iai le lakas, ua iai le lupesinga, ua iai le ava tungasi, ia po ava fela foi po le a, ia po le lakasi foi ma le atonu e taua na inama e ngai whasoa mai e foi le atunu po iai se si o maua sona finanga. O le ala le taunga o ava iai fafo, e iai le isi tangata na fai mai o le ava ia o fafo, le iai maua mai le fai mai po inga o le avati, o le vaitinga sa, o le ava foi lea o le motu ngā uso. Pe io ava foi e ka ele kala inga au mai ile malanga foi lea le kenge ma o kuangange ngā mai le ava e masu e mai o la ai. Ia atonu i mai nisi ingoa. Atonu e si la fia e nisi e whasoa mai e foi. Te le lo foi pe o le sa o le nā po le tonu nā pe le ai a leo te manatua le manatu se isi tangata e wha pe tolu ava le fale tolu ava o fafo e la le si kaimi ke va ye kau fai sau mai ava ngai pe a folo kongo o ava le fale ia e fa inga ngā mea kia ai ia mangingo le lei e iei ava a poi le avati o na wha inati le e iei le ngati o ava e maua mai ngā a poile a o foila ile ava mango ya na wa ye la tu ingona o le la tasi o le pisinga o le tungase pole le ro por sa ole ya e pe o isina me e mana ya e fa o popo ile tatala noanga e fa tu pu mana tu fo ye ma ye ni fina ngalo le tu nu pe a fa so ma tato por kalam. E mane e fo iwai e tau e na ta fa solo per tato por kalane ai tau e na maua po feme mo mai la tas le lupe tonu fo yo lai si le fia inisi o le mamanu le tunu e fa solo ma tato por kalane e ta si vo ia vai na tau io o ingoa ama malanto mafuanga tau fo Talo e taua mo seisi a tatala noa pe fa solo i neiva yaso a manisi yaso i luma inisi por kalame o vai tau na tala pe ia le isi la fato ava fonga mai ia misalo e mau mai sa va no le vai so fo fa ai lo e nyo la to fina ngal mana paulo le me na manao o e tato volau po ma sia va mole ya le ya, fatau fo le valau. Ya, lo sa se lo. Pensa una bate foi. Foi a coisa ma sua maro ma sua fo la le. Tai ma sua. Ma o ilo la vai le ma fai un le su mai ku sa ma un la ngale wo. Sua le. Awa sa ma nie pia. Ya, o pa popo wa, o po krama lo. Na pa ki e ma ko. Ya, o le fa po ava ya, o le ava. Ya. Kai pepo ga ma wa ku ile. E wa pio ko finga ia ko inga. Mo ki ga fa ia la o me fa le ainga. Ya. Ayo, ja wi ora. Vai me a ka inga. Ya, o exa fia la ma. O ki ko por fa. E ki le kura me foi me la wa ba ku e ku ka mai. E me la wa ba mai. Ai. Ya. Ya que ya le si cuidanga ya la ngai ya o le cuidanga be mora eu me ala ko finga a bon ki ku malo o me a fa la ko ya eu la ko si je manga o me o aba ye fa o pa piau o fa ngore la kasi male alors que ele ya va ka bo ni la kasi mangi lupe singa mangi e pe i funga le wave e ia pio me marunga funga ki ale tu no ki kiwa e por ava por ago o fa ngoi la ia o marunga le si foi ko ka yo la ku
ai le ava kaungira kasi mangi a pio fa nga ya o maru nga ku e fa ngoi ava le la fa le pu ava fa so ale ale o por inga ya ava ma e mai ora nga foi kaungira o le ki ye se foi mrenga runga le por inga ava ya me va pena funga nga e funga a pio o ki nga le si ku fa le nga muy a fa la iba pega e punga e le monsi o lu pesigo ya pero ku ya a vamos con masi e fa pega se la mono o inisivo tomar con o e meu o fa ku vola e kai pe e vai fa mala pe o mau ya wala ngi le aba ko le ngo fule la kambanyi ya akala mai bao ya ki o ya fa ya me voi fa ka we pe fi ya i vogale ba ku sai ga kala i no mo fo ko pa yo o ngo ya fa ko ka mo fa yo le o ya fo yo o ngo le pio il mo ko ya kala mai bao na sa eu passo no beira eu aba ai ku marole e si per capo lì allora e va a fare sa fa bene go poi le vedo un po' lo fa da per quello e si per bene capo in aria e poi mai in aria oh ya allora e poi caveva me cavo o ava vuole e ofu la vuole me ava e ofu ole ava ya mapso ava e ofu vuole ava e ofu e pei ele ole ava foi le ole alanga ole avale ale tula fale le avala le launga mana tua ele o fo manga ava kula fale afa ya ko se laul sa fa inga kula fale nga kula fale anga launga e o fo ila na aba ai fa pe ole ava yo fo pe alanga ya e o fo ila ipu o ngoi o ava ilonga na ai le amalama e o fo ole ava vo ile fa pe na alanga ina lo fipo koso va benga o ngai lolo le ai kauku ava ole launga le lai ya ole ava ole ofo ile nga leo ke kau manga ko ke o ese la o so malam manga mapsua ai pe ole ava le na ofo ya vas ka nga mo ko nga le lua ava e ofo ole aso nga mo ava la ngokari la ngosu langos i a kura ia nga mo me hola wo ya nga ala ulia la wa le kiongi yo ya wa le sivi ya ora le vele kamari e ka ura le bo pe o mai ya ka ura nga le ngai pu wo por aí vai por ele usa a água do que vai para wa ya kau que lo fio a papel le oh my ya o solo me vai por yo oh my pero hay mauso ya le vai por aí aí va pegar o mai a foi mai lo fio agora qual vai ver vai da casa eu ya pero se que vai me tá vai ficar querer uma aftai lava fa lo mapsua kai faso ya o amor com pico gai eu com o creo que era pô mulher me uma ela vai manguiar ka com malo marca com o
Ai wale rei. Ia mo mi po. Ia marolonga le pia. Atu mapsua manuia marolonga le po. Ia vastai lava. Soifua. Soifua ia. Ya. Pea tato pala muli na tu ipea ma lo po va mole. Malo. Kalo foi pala. Ia, ele ko me alo va ko le por kala mamalu. Matoka. Sua. Ya. Alo toa. Ia, sai fo manguia, va ko le fiafi. Ko fa no ko le lo si foma. Ia, na po ma po e o isa mo wa pa loka mame. Foi que se ka kumbalo. Ia, va skai fo. Alor se fua. Sai fo manguia. So ko singa ka mai manga ko wa le por kalama. Alo ko pe fa pe foi klenga lo fipo. E wa le nga ma wa kwa ole ava fa kupu. Ya. Ya. Ya ai pe la se si le fia lua ko fa foi ai. Aba okay lo le ava le fa pe fa yo nga sa a. Ya. E eu ko la nga fa lu pe foi le a or kai me. E fa ki ngoi le ava le e fa yo nga sa. A fa pe foi la e fa ki ol por kalama le nga kai nga sa le malai sa. Ia mo kwa sa fo ska ka ko sopo ia le va nga le. Ya nga ka foi le. E fa pe ye se me ola va ku le afiafi. E mai on fa si singa le koko le me ola le koko le ava le. Oh. Le se fa mkalanga a ulu foi o kamale ku ngu se so swangi mai. Langa maua ia pakadinga o kala ki va ku le afiafi. Ia le foi ko aina ava, ole ava le fa pe e amaya nga eri maya amai lo ia nga vakula ia le nga kainga. Ya e kufa foi le ava e mai e au manga po me fa pe nga mal fa lo an. Ai la o sa. Le nga kanga ia o sa. Ia ai me nga fa pe. O se me ol po la se me mai. Ia nga fa singa le ole. Ole palpalo le. Ole mangule ko kongo le ava. Ia nga fa ki ngoi le la lenga ka ua. O le aba fa kup. Ia mare fa alo va ku fa fonga mai le ku ngumere lo por kala mamal. Malo va ftai sua. E o le ala leo le fa mantala tala o le tanto por kala. Ia au mai lo fa soa. E lo tanto nua sua. O na ia ila mau le mele wa le o na e au mai. Ele ai se mau o yanta o le vaenga le fascina ile torto tonur. Msalo le o onga le winga le. O le ala le winga o le winga tupu o le ava pe fascina sina yei so le. La le o fa malulu o toi abatu mane ele fa so mai wale o abatu o tele o yata o tele o mau le tu le. Ai a fai o iai sau se mau fa penata o tele sua pe fina ngalo i tala mai pelo fina ngalo le sunga i lau sunga sua e fa manino mai sina fa mtalanga i winga i le fo i vaenga ole o anga fa tupu le tunu Ya va ku le por kala malu pe ole me ma fo anga va la ka pisili ya pe ole fa makalanga le pe yo va ku le fiafi bisa kau mawa kala kiki ya ka fa long wa de ya so se me ala wa sakalu foile il fa engol pa ku ya ku lu filofi ya sa ka ma fa ile ya e maka kilo ya ile va enga ile ya ka ma fa ngol mele ole ava fa ku ya ai ka kele va ai fo ya ile fo ka maka ku va ku le fa le mai nga fo le epico poi I lo foi kai ya ka kele va ai fo ya ai pe o me sa ka mai ka me o kala ki fa makalanga ko hinga ma ka ma fo la ku sa ka muri ai e o le menga a fa lo le ava fa ku ya le nga ka inga sa le malai sa so se kai la e sa la te tinga ko solia ai o le mele e fa ki ngoi e va ku la le me ola le va ku le fiafi ya onga paile ai pa singa ye longa pala ko ngor ka ngode e mixele ama ya ka fa so lo le ama ya ka ilo ya la nga fa longo pa yo la kiki mal fa lo
wa ko por kala ma ko ngoi sa ili le lo fa mo ia ka wa nge ia ngai manga ku nga wa ku le fiat malo fa te su lo tole ola u fa longo i le fina ngalo su ai mana ia ai o te loa o le mea le tauna fai fa mo ia le toa fa pea ai tu atonu e sa o ai sua tau ama feta fea i maua mai se isi fina ngalo e lango ai se va inga fa pea wai o te loa e o ai lava fa tupu le ai fai ata tu te vai e fa tino a mea uma e tufa mai le fasi ama e ma ia foi lele au ma ia na toi au lea ia la tatu te loa ele o mafai o na toe fa o nga ina e tangata ia le na fainga ai na o se fa tinonga o le anganu ma le anganga ta fai ina ia malmalama au te loa ua ia ile sua ama ua uma o na tapena e a fo ie e fa o nga ile aso ona o le tūlanga fo ile o nei aso o alava anganu ua matau lava ia mauti noa o ia ile saonga le mu e awan i lamatia ia tangata e afiai ia ua iai fo i tūlanga e wha mamai ma wha teu lea e tōtonga lea nganu ina ia awan na wha tino nisi me fo ia lea wha ina ili soi fua maloloina a mea e afia ili soi fua maloloina o te lo o mwhai ona ua iai ale whainga e teu ai ma ina ia mautinoa e saonga le ele umatu ai ka apea kumangi whaamai ia ka ngaka o nga o leanga nu. O nga ka o leanga inga leo leanga o ngei foi kaimi. Wa eser ka kou kitilo. E leo toe iai seisi o na au maia ni tu foi e sa iai aso ia. Ia au la e kau iai ngai me foi ka foi lele pe asa uli salalo ho lele ka kia ua alu kuai male la la lo ka mango fou a foko a ka wola lele ia ua kule a wala ia nga avaku ai ale kamala. Ia e pei o nā mea ua tau iei le whetu na inga. Ua tau whetu na ia le whainga o mea uma. A leanga nuu ia. La lawe whaatino mea mwhaina whaatino mai e saunga le mu. O vaenga o saunga le mu o leanga nuu. Ai maa neia le whaamoele toa i le fina ngalo sua. A tonu o tu ilea vai aso. Ia ua iei seisi e maua sona fina ngalo e whaalua ina ma. Fala wa telefone wa le te fato o tele iba ia ula le i vaenga le ia a tonu o le foi na sua to tuli matanga u pe to e fatino na me temi la tamai nei ia ai wole o to e fatino ai va stai sua manei el fa so ai la mata o le va ia so foi wa pe ai o nga vai kai meu o ngu po ka nga sa fa ia mea mo ina ta ole ni kai mi o ka ko fa lo ar koluse ia maka ko fo ka mai le langi so sangi mai ia ka ko va fa na ia ka ko pel mar la mo keriso ia nga vai kai mi fa ngu po ka mo la ko voi ku manga ia fa ko kali mai ole siri male ka fa ya ku ia fiasi anga le pa ko kali mo ka mala after sua ia manuia le po mi marolo le kia ia paso i foia ia manguia le fia soi fo soi fo ia ko va ko al vala aule muli ia pa mole lava si ama lo po ia na carova ka ko para carova ia le ai la poatu a tu pe ama lo po malo lava pale en le ia pia ya malo fatai ia o te manatu foi ia vea uma suiole bangana isi si me fia fetela e tu te le ai lo po ya ole te manatu ole uma foi lo tato por kala de fia mulia tu lenga fatai ai la tosa pa so mai e o terton foi o totelo malu tato tu no lo fa fonga mai tato por kala ne ya ole foi se tala wa le tau mamani lau fa fonga sa mo malau silisila nei penga te whailangi ia fa maru ruat la foa e inu le aina ia teritonu le nganga mal fa moe o lau fa so mai ia o lo sa vo ina le tato por kalame fai fatasi ia mai a te nei mal pulenga le tio mal to fan tua ia tu pe mai sa moa
ia fa'asoifoia tatou feiloa'i i le vaia sofolo soifua ia ma somatauola fa'asoifoia Soifua, taipea ma le po ma ria le po. Ria le po. Kai lava. Koia. Alue so mai so, alue so mai so, ya sa foi so mai so, ya sa foi so. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fuangae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O awanganu o te pia ian, alue so mai sa, alue so mai sa, ya sa foi sua mai so, ya sa Taimi tulai mai lua sputasi mara minuto te ele tulai iwa tau tua le Radio Samoa so lima iwa toru hamo o mai atport por klame mari ole atunu le vao pitpili al te po nama yaso ya spa ponga po yo vao pitpili ale uta pen mai po sunga pa penga ya al sana po imono makapi o tato tau lunga po le nei por klame areto leola smaya lava ponga Samoa Ia o te whatala whātu tā moe le nei fiafi po kalami fo le nei o la reto leola I e solua taitasi ia ma lo la vole on sai ma lo le whatasi mai ia o te whatala whātu mi le whaloalo ma le awa te tawai I o tātou mātua ta māma tina e o lo a whamuli pe tāpua I o tātou whale ia ma tui dātu
ainga ma whanau i le atua i tālu sanga e le au noa. Tālu pātu fo e lau whainga luenga pa ia le atua. Tupu mai e o le tātu watu nuu, whare bolu o tō whinga, whare tua matausi. E se yo la fo i alu ma whanau. Ma lo le on sai. E le whaingo fie ia ai. Whai on whaia mea uma e le whatasi mai e Jesu Keriso. Ia o le a tātou a manta e tātou te tālu pōpō. Ia on tātou mafo fōi le fion pa ia le atua. Lo mātou te mai. Lo mātou o tua pa ia. Whawhatei te lava i le awa noa. Te tuina mai mo i mātou i le wa yaso ma le aso. Mātou te mana tu natu ma mafo whau. Ma ia mātou malamalama i lo whina ngalo whola mai. Saa mai na ia mātou malamalama maola. Ina ia maua i mātou. Le o ngā tonu ma le whina ngalo pa ia o oelo mātou o tua. O lo e whina ngalo ina ia mātou wola ma tau tua ina aila o fia. Ia ele nei fo ia fiafi o mātou o mai e pei o na masani ai. Ia ai tālu sangatu ina ia e mafuta nganga pa ia e wha malamalama i o mātou loto ma whina ngalo o tangata. Le mātou o fie ma le mana sirisiri ese o oelo mātou tama. Ia mātou manino ma malamalama. Ia fo i atu lava revi inga i atu. Oi. Ia. Mātou maua le nganga o le talano atu i lau fionga i le nganga whaatua tua. Ona o Jesu Keriso lo mātou ali. Amene. Ma amene. Ia il tusia lual kol nito lon ta upe wha. Au te fia whai eise manatu le nei fiafi. Lual kol nito ma ta upe wha. Au ieia upu nā o le feeling nā o paulo il tala lei. Ia Jesu Keriso. Ia. A tātou whaitau nei tusi e maaufa fo e il whingalo ma le ngona o le apostolo. Tu uina atu atoa i ai lona tangata i le tala de lei ia Jesu Keriso. Ia mai o talitonu e la ngā lea mo i tātou. Tātou mafau fau i ai toa ma le whaitete. Ia ma le manatu o le whatasi mai o lona nganga pa ia. E whengo fia ai o na tātou malamalama ia ma whatau no uina na whina ngalo. Pa ia o le atua e pei ona whaelo mai e lana au auna le apostolo Paulo. He whaitau ina le mtau pe whalo na whai balu e o le sfulu lua. Ia on tātou manatu natu le iai. Me fai pue valo. Ua popo ngā tia i mātou i mea uma. Ai le whaatu atu waleina. Ua wheme mea e ai le mtua wheme mea. Ua sa waina ai le tu lafo ina. Ua lafo tuina i lalo. Ai le whanu. O lo tau ave i le tino. O le ele au noa. Le fasiotia o le alii o Jesu. Ina ia whaadia foi le soifua i o tū i o mātou tino. A wā i mātou nei o loo ola ua tuina atu pe lava i le oti ona o Jesu. Ina ia whaadia foi le soifua o Jesu i o mātou tino au male. Mele sfulua. Ole nei. Wana lue le oti i te tonu i ate i mātou. A o le ola i tonu i ate outou. Mātou ngō fie ma whamalo si au mai le ngona o le apostolo mo i tātou. E ala i ana fionga pei ona tuina mai. Ia e olona whamalo si mai lea i pei olana lona loto ofo i
tuina atu ia Yesu Keriso i le ala i tamaseko na tuina atu ai masui ai le o langa o Paulo e avea ma au auna a Yesu Keriso a tātou whaitau la i ai i le tusi le nei marona o tala o whai mai o pōpō ngā o Paulo lona feeling ngā i le tala le lei ia Yesu Keriso. I o tātou oso wha o ngā tonu mai le mata upu. Ai a tonu le a ngā le wha soani i lo whingalo mo tātou la ngona. Po le a tonu lava le wing o le ola au auna. Mo le ola tautua i le tua e ala ia Yesu Keriso. Pai mai la le fai upu le waru ua popo ngā tia i mātou i mea uma ai le whaatu atu waleina. Ua wheme mea ai le mtua wheme mea ai. Ua sa waina ai le tu la foina. Ua la fotuina i lalo ai le whano. O lo tau ave le tino e le au noa le fasio tio le lio i Yesu ina ia whaali foi. Le soifua i Yesu i o mātou tino. O le taltonunga ato toa leo le apostolo. E whetaiai ma whaingatā ma tiki ngā yasu teitasi. Ai le solo muli ai, e pei ona ia wha e puapua ngā ina i la tō la ngona le ita mai o tangata, le whai upu mai o tangata, o mea umoro o whai mai o tangata. Ai le tu, e le atu atu vale ai i la tō. E o mea umoro whaia ma whitaiai ma lo lato wola tau whai mo le whemea mea ai o sawaina ai le tu la foina ta ua tele on tato malma lama i le wha winga ina ma le wha malma ina e paulo o mea o toi. O le ala wale ma mafo, le ala wha le ton. Whita ia, mo le se upu whawhaingo fia mo tātou i nei ona po. Tātou te whita ia ma upu whai eisi. O i tistangata le fia maita ia i tātou. A e lo maua fo i le teimi le ngangata fina watu le ngangatu mau le nganga fatua tua i le tua. E ui lava ina anga le anga mai, e ui lava ina whai mai, e ui lava ina saua mai. Ai o loo, malosi a le loto, e tu mau i le lio, Yesu malofa i le lio, wha mangalo i tanganta, ma tu ina atu lo loto atu atoa. Tu sa lava po le anga mai. Ai maua lo malosi, e maua lo tātou malosi, tātou te ono sa ia ai, o te ngā ma maftianga lo whaia mai, e ta ngata ia te tātou. O se langona, whaingo whiere wha amanu mai le langona paulo. E au en tātou, wha malo losi ai ma tātou, malama lama ia, ina ia o tātou. Vai mai whai upus furu o lo tau ave i le tino e le au noa. Le fasio tia o le li o Yesu. Popo ngā Yesu. Wa manino i ele apostol. O tātou manino i popo ngā o Keriso. E tau ave ina o na tinga. Mai pau e la ngona. Le lofa i le li ona o lona soifua ofo ina mai mo i tātou. A sasaina o ia e lo ia le pito le sasa le fasi u a mea a ngoto sei tu lo ilona tino ona sei mai lea le a ano le tina ma mea lo fa alave o lo sasaina ai o ia mai paulo e tau aveina e ia paulo tau aveina e ia a mafau fau i tina ma maftianga o lele tui le fau te le lope na e te ngai le
the passion of the Christ ia pole popo ngā o ke riso tātou o le tifanga o tutu i leisi lima ai mingi mai leisi lima aia tu i le lima tau o vale ai mi mingi atu le lima tau ona o le tina ona o le o mafutianga o lo whengai madeli ona o le tauia o le lalulangi anga sala tātou umalawa o loo tātou anga sala na se ai na puapua ngā ai lo tātou li i le anga sala o lo tātou se ai mo tātou fia fai mai a Paulo o te tau aveina ia tina i lo tino le tino ke viso i popo ngā ma ia o wola ai ia o le langona o le apostolo ina ia ona na futia ona onsa ia tina a whengai Jesu ma ia popo ngā a tātou no lofo sin taimi tātou mana tu natu iai i ole taina o le pale tui i lo nao wa moto me mai i lona tumwa i lona ulu wa pisi mei le pala le toto i fafu o te tono a tātou whaamatala ina ma le whaamaoni tātou te langona ina le tinga. Langona ina le popo ngā o ke riso le teimi. Le whea ngai ei o ia ma ia maftianga le whanau o le atua. Ai se aua o mai ei a Paulo nei mea. Ona ua i lo langona tō tasi. E loa ina ua fete iai ia Paulo mai Jesu i le ala i tāma seko. Ese le langona sa ia Paulo. Sa te Paulo i le tangata o Jesu. E le tali tonu iai, na tele fia tali tonu iai. Ese lon tali tonunga sa ia tau tua e le lotu iutaia. Le lotu iutaia. Fia fasioti istangata. Ma ave ese istangata o la tau te le lotu iutaia. Ai ina uala fetaia i ma Jesu i le ala i tāma seko. Ma la tāla noa ma whaai loa i ai le whina ngalo moni o Jesu karisa. O le mea tātou te ofuai. O a umalawa ti ngā ma le ita Paulo sa i ai ma lon telitonunga i le ekalesia i uteia na suia i le nāla vataimi ma avea ai o ia ma tangata o kariso. A tātou mawhau i ai tātou lava. O mea ia nāwa o ina ai tātou o tātou mātua o tātou wolai. Ai pe o tātou telitono moni i ai Jesu o le na pupo ngamo o e ma. Po mea nāwa o ina ai mātua. Le fo la tātou te ola, tātou te le fiola pupo ngātia. Tātou te ola malamalama i pupo ngā. Ai tātou te le fiola i pupo ngā. O vaenga i o le tala le lei a Jesu Kariso lo whaailoa mai a Paulo. Lona tangata sa iai ma le tangata fau o iai nei. I ai Jesu whai mai. Whai upo se fulu o loo tau ave e le tino e leo noa. Le whātua, le whasio tia o le li o Jesu. Ina ia whaalia. Ina ia whaalia fo i le soifua o Jesu i o mātou tino. E tātou mawhau po le ale wingo le up whaalia le whaalia le soifua o Keriso. Soifua o Jesu i o mātou tino. E pau ale mea tātou te manatu iai o popo ngāo Keriso. O popo ngāo Keriso
na maliu mai ai mafio mai le langi ina I faulaina le fa le langi na sala ele mfayunta tu fa amtleina na fa malolo ino mai va venga na fangaina le lima afe me le fa afe me tele oisi fa tuino tangato mai fa me uma fa pena ona tatu mawolele nganga fa fifile mu a ti ngase me bal aule tu o me tau na tatu fa ai o misi ai foi ai tatu le la ngona male nganga leo Paulo ina ia tatu wola e tatu wola pei o ke viso na tu ina atu lona soifua ia popo ngā ia tinga ina ia mangalo le na sala langi a ia olai o te leo te tau malam tau feu te malam lama po le winga o le tala Paulo ia olai o ia I popo ngā o ke viso ai a fai o tonu lona ngona pele me leo o na tu ai ele fengofi ai fai mai Yesu leo mana tu le upuis a se fia muli mai ata ia amo ia lon sa taulo ele muli mai ai ata ele se muli le leila le muli le fitala ia Yesu ele se muli fai fa fi le mu tatu muli ia Yesu ale muli ina ia o tatu talia o tinga mafsiang popo ngama ma me tatu te le fia fai mai le ia fai upulea se fulu o tau ave ile tino ele o noa le fasio tio le li o Yesu ia fa alia fo ele soifu o Yesu io matutino subtasis fulu a wa matu nei o ola wa tu inatu pelava ile oti ona o Yesu ina ia fa alia fo ele le soifu o Yesu io matu tino aunga pale o tatu o fa fongo e fitau tusi male o lo tau aveina e Paulo popo ngao ke viso I lona tino aunga vale ele fatu seina lona tino ele tino ke viso a lo o ia sila fia lo ia I loa le lei le winga ole o fasa douina o Yesu o lo mana tua I lona ola falta ngata fai mai fai upo sfulua o le nei uanga lue le oti I te tonu ia te imato a le ola I te tonu ia se uto la le mono Paulo o tuina o ngā luenga a tōlo ngā lue I Paulo il tautuaina ma le ola I a ke viso ma tuina atu lo na ola I popo ngā po le a maftianga e o I ailo na ole pei o ke viso pau le mea o loi wha mua I lona langona le apostolo ina ia o atu le manuia ma le ola whaolaina I te ngata o e tātou te talia Yesu o lona whirangarupa ia. Tātou te le whaolaina ia Paulo. Ai o loo muli Paulo ia Yesu ke viso ina ia whaolaina le rolangi ia ke viso Yesu. Whanau le atua le ne fiafi. Tātou te langona whatasi le nganga o Paulo lo tu ina mai mo I tātou. Ai, ole manatu mo se langona vai le ni fiafi. Po tātou whamaoni I lo tātou wola ia ke viso. Po tātou fe alo whai. Tātou te pawal mea I manuia I tātou. Awane I tinga ina, awane I pupo ngā ina. Ai tātou wola
ia manuia i tātou, i whaalaina i tātou, pe ai ule nei ola. Le whanau o le atua le nei e fiafi, o lo soifua mo lo uola, ua ofo i nātu i a Yesu. A whai au ngā mo le whaalaina o se nganga e tasi, o le mea nā e au en tātou whai. Tātou te le ola whawhiwhi le mo. Ia tātou whaitete, ina ne i mea nei, ua whetalai e su i atu oe, ma tātou, e tō tele o mai, whai mei o au i lātou. Ai au te whai atu, tō tele lātou te, whai mai, pe mātou te lei, au auna ea i atu oe. Ma mātou, tū lia te moni i le suafo Yesu. Tā mātou te tonu, ma mātou, tā puai i atu oe, lo mātou wali i Yesu ke visa. Ma tātou maua upu ia lo o maila tuspa, ia ai whetala Yesu. Tō tere, e o mai sa, whapea mai, ma mātou, ola au auna i atu oe. Ai whetala Yesu o eseia. O eseia. Wā o te lei loa po. Pe mai whea o tau. E te nofo mai mātu nātu ia upu mai ia langona. Po ai o whaasino tonu ia ia upu. Tātou te le o maua po ai i lātou. Ai o te tali tonu. Tā moa ma. Ma le maftanga le nei fiafi. O lo e sila fia e oe lapa. O lo wha maoni a whai o lo whaia ma le taritonu ma le whaatua tua moni. Ma le alofa i le ali. O lo o ia te oe le tali. O lo o ia te oe foi. Le tali o le upu a Yesu. O ese ia. Alu ese o luma. O te lei loa po mai whea oe. A lea te nofo mo rau tali to lunga. O oe te ola i le ola e whawa wau. O wā na e whai mai o Yesu ke riso o lowari. Aina e ola whawhiwhile e mu e te le i alofa istanata. Tā mua tātou mafau whau i le langona o paulo whaadia mo tātou le nefiasi. Ina i o tātou wola whaavavau ai. Ia, whaamanu i tele ale atua i lau whaavafonga. Ma ia maua i tātou, ia te oe, ma oe, le musmusunga lilo le ngāpa ia o le atua, tātou te manatu ane ai. Po o tonu lo loto i le ali. Po o ato atoa la ua o nanga i le atua. Ai a ngāpa ia so sani mai, ina ia o tau tuaina lo ua li o Yesu ke riso i le ato atoa ma le whamaoni, ma le whatua tua moni i lona suafa. Whamanuia le atua ia ato oe sa moe le nefiasi. Ma ia vea i tātou, oni te ngata ua ofo i nātu ato atoa le soifua ma le ola i le li. Ina ia manuia, whaolai nai tātou i le ola e whawawau. I le nei e fiafi, ia tātou, toi mana tunat, o te le whatonua, ai tātou te whaitau le fionga pa ia le tua ma mana tunat, toi le sera na fionga. Ai e whai ia tu oi pa whai, o le tua lea tātou te soifua maolai. Ia whamanuia tele le tua le nei fiafi le whafonga, moro mafuta mai. Ia, maua e oe le file mu, ma le ola, e peo na fola ina mai e Yesu Keriso. Ia, le tātou mta upu lea mo le nei fiafi, ha te tele lawa le mafuta mai, Yesu Keriso lo tātou li, o ia lo tātou whaola, o ia lo tātou li, mamalu, tātou te maua ai le ola manuia, ma le ola e whaavavau pe a tātou tūtū mau i a teia. Ia le nei teimi, a whasoifua tātou to e whailoi le lua mua, a le nei teimi,
ia manuia tautonga fa ia malolonga o le nei fiafi soifua ia ma ia manuia Sia Papa Tonga ke sangalo Samoa mai New Zealand stasio pi inga lo tato tua pa mai atuai por kame are to leola neva por kame lo te pena ina sunga pa penga ya sana pui mona makapi mori pa mano ma pa tai sunga pa penga te pena nei por kame tato tono lo por leola le sulu yo tato vai mam lama yo tato wana e mau lunga lo na vi inga fo yatu ya te ia matu pa mano ma pa tai sunga fa fenga sana maro ta pena sauni yang leleli mo pelo malo si fa tu e te wan ngan benga pa ia le tu ngan lu ai man no fa lo fa ni le ni fo mano longa nei po mori se fo ni le mano le tu lo so fo ya spa ponga fo nei po kame are to le ola 10 minuti ona tano le tu la 10 tai tonu to lunga po sta tu nei po patalo pa tu ya pa sala yai veve pali i se umanu manola mana mapta mai sina leo pali sina son tu achina no salia pa tai nika tupa i mra inga pa tele lava mo pa mlianga mar paanga peu siosi tauti i elele i Christina Tanbasa mai merpone lo patu a ropeta a men ya lo patu ya i elele i la to umalava po siva Samuelu manisi po i ma puta mai i lunga o le tato ape po linga. Hei umma espasi si langa e se koe e ka ua ke le koe siaki o ke le ialu ke ia o le pa maongi ni po io e ei espasi si langa. O le pasi si langa leng tu ua mai ka ua ngara kulponge malangang pa lor ki ua alo le umako. O le pa silanga le tu malo si umu sa o le ia ki loa le sa o le Ember Lights o te toi tu lanta i le lavelave o le mausa mai le mata saua ta panua i saua se ia pa ia le langoto le ala taua tu lo sa moyo pa ia tu lo foi ma manu o le tala nei o le nei lau le nei e fa tu lo ai le tu malo pele si umu sa so mua e amata mai atu o maleo fale lua o tuna fale o tai male fale tolu ta lofa o lo aso ta to te le ma puta
Whātulau Samoa, ai au lamba o na whaeilo le mapu o le te manoa, o na ua taua fia le lau ale tātou i tū māloi au kila nei, ua tō telem tā whale, ua mala au mai. Po whea ame iai le anga le leo le Kalesia Katoliko i si umu, sa whao o inisi o tātou te mani sa malanga le pānota, ma le tārsanga la tau te whao o maia inisi le nei, pei tai, o le onga tasi le whina ngano le au lotu, ma le au malanga, lo tātou tū mālo, a whai wa sala tai, ma li lie tonu mai uta, ai le ai se manatu e pule tō tasi se isi. Sa tolo se mala au, atu e whape e o mai le ngā pātia o si e Kalesia o na whato a tano atu leo le tū mālo, ai mani lia ia, ua sānu wale ia manao tulo, ai toe oso fo i mālama, se i malanga whapitoa le lau o na tātou fiu lea e whaasoa le anga le lei Katoliko, aua le avea le whaale tonu ma se ai alo mai, si umu e totoa loto. To e tasi le tusi mai le Kalesia Fou, Al Bethel Worship Center, i si umu, o le malu ua amata o na pausia. To e mea leo le nei tausanga, tapuni loa tusi, o lupe whaanele uma o le tu malo sunga yoelu fata se amani, ai afi le nei, sui whaatau, te whae ono whaane lua, muri au mua, wha moe, wha taitele, a tupola i tu la alofa mai, o uma o na laule tusi, a o se aso mo se tātou wha moe, wha taitele te whae ono tupola lafi tu la, tai fono, tu tala e pā, tu la po olo, whae lau tusi, bala aule oro fitu, luo no iwa fitu whaanu ono, oro fitu, luo no iwa fitu whaanu o fitu, whaaptai o le tū mālo se umu. Maaptanga le anga wa ye, whaasisi la atu le awa man whaano alo e tau wai, le maaptanga alo mtam whaanau le anga wa ye e au kila ne whaapea. O le awhai ala tātou maaptanga maasani la so, tō na isu tase Oktopa, lua o lua lima, i le tū la e tasi i le aoli i le lawa o luktu manga mau. Numero whala net place i mangele a pio mai tala mai au, tātou whiai loa i ma puta pa tasi i le aso. Mai se o se tala no ina ma le pa mautu ina o fōfuanga si o tātou maftanga mō le whai unga o le nei tausanga. Tātou tātou si ia le alofa ma le anga le lei o le tamaha le rangi mori atu i ai lo tō so i fuam so mātou wola. Tātou whiai loa i ai i le aso atu paina. Morisi pa mtalanga pa mole pa so taimali numera oro tasi o iwa lima lua valu. Oro tasi o iwa lima lua valu. Pa mtai o lau a fono le maptanga le pia anga wa ye au kilani umalele. Ia le wala war fia. Ia wa mai a le proclamming a mai o ki sawe pai. Ia wale Ono kwa le pa maongi. Ai pa tele lava. Sa more tu pele o le na. Tau tua na le ongo whata wak nei po. Whapta tele le manatu mai. Maputa mai. Tari eino lo whata wak i maoto malawa. Leia spai bai asa masa mau. Ia pai o salau ta tonu pea tai. Loto wanga le lei. Mangaro i lao to ono whata wak. Manuia mano longa le nei po. Au lofa o le li. Mori atu loto so i fōle aso a tai au. So na ianam whanau ia onga tāpo ingai tu asin sina lo whātu. Au whengar benga stofi. Ia mis fōle ato whātu to lia pe ngase o le tino. So se mauta ngase mauta malawa lofa tanga atu. Tāno fōi ia maulo tō mānosi mai neri. Ia mis fōi nisi o ainga whengai whāno noanga o nisi pele maaptanga o motsia malanga mani. Mai se le nganga o le li. Ia manuia tele mano longa o le nei pō. Te te lava sis, Christina, tanwasa, la walu po, io, saule vai, lo fatu mo to i merpone, Christina, tanwasa, taito te loto le au na soipua, ma ia, manuia.